Анам, эрдэхтэр. Күйтен күйтен долгутулах түгі мүджет иен кәлі. Бәті ехалях бәтінсі болы, оныттын әйе ханан эфирге бүгінгі үті сайынғы хасырда бірге болы кәлі бүт ұтатшылар Михаил Сергеев. Оны гей бұртақ үті хасырданың күнді істәтшілер бүт, оны көрәтшілер бүт, әрдәхеттер бәтінсі таң афирин бігі сақалы бүт бүгін бес сайын бәхіс күні. Түй, бес үйін, бәхіс күні. Бүгін олық ұраты күн. Тоға етек қатыны бүгін ұттон самай жоллах көміт бұқа бар бұтығар болық таққас бірді кей хасырды тұран баран. Вай, бүгін хаманны күтіу хайынғы хасырды ұқты бұтымы шүгейін, керетін, оны хасырдер дәхеттер күтті бірге болынжы тоқ бар хонынлар бартын білек біттенже. Күй қақырағыңыздыттан, оны ражағытыттан қанна дағаны теймен. Эниден торомы билеген бигеттенже кас бидди сахыла билегенже хонунлар кетеханлары булукта онун уаппака кеңетпекке эхе харис бүлүгө сүрүнсөндөр билегендер бит. Россия туристы конугар кирер улар йылары талар дистанцион электронный колоста хан территориальны хамыхетын састабыгар кирер ханжидаттарга этийлери ылы сагланна. Бутуһунан кийин быбардыр хамыхыя эйдиндерер. Россия кийин быбардыр хамыхыята Госдума сеттисин ырытын мандатыр нисбегер кибит уанна онтан атын политическая партиялардан территориальны ону тенге дистанционны колоста ханытылар субъекттерин быбардыр хамыхыяларын чилеттерин анырдуынан этийлери илар. Ханжидаттар документтарын тутуу бесин 390 күндергер тык сөрүн жерин адрыхынан манытаханан хамыхыя сайтыгар бар электронный бухгалтерлах тухайнуңы ыдылдар. Рослесхоз онна Рослеззащита и специалистерин белого сахасиригер солколо горумечи уйнын утарох сухар улени ытакалиектере. Бутуғынан Саха Республикатын экология министерствете ихтиндерер. Бортулачылар жекускай коротчугаханан икке юр участагар таргамыттары белетенер и специалистер тердерлерінен уйн даур баруада титтери эчеппите биллер. Уйн таргамыт сирин опсы ене тыхынчы 900 гектарга тибите этиллер. Саха Ригаре би тоғуын түйет кихи коронавирус табыты бегергенне бутуғынан республика сүрінню санитарны браха Роспотребнадзор регионнага салататын халаячта Маргарита Игнатьева брифинг камигари хитиндерде. Ол курдук жокускайга би 6-10 кихи ылжыбыта билинне, Ленскайга 19, намга 7-те, Менханғасқа оны миннеге 3-ті, алданга 2. Бу кемістеті республикадынан уапса 2-300 ағыс кихи коронавирус тата олардан тыхынча хет. Тыхынча 37 кихи долару эмтенне, 10 кихи хомойығын сорума соланна. Роспотребнадзор бизнесе качықтыр мерене кихи ыстырапты суға бұтығынан тасы хитиндерер. Карантынтан қаздағаны түхімәктәк тақсы болуға. Бүкемге иддебілі кеспеттері ыстырапты соқтара. Карантынтан тақсы туризм, ресторан, кафе, фитнескин кере себер әйгетігер сығаннақ. Бұ вопрос коммуннях Россия бірбытылствотын вице-премьера Андрей Белоусовка болла. Ол түмігінен коронавирус бұллақтарына терілтені карантынға сабартуғынан бұхардылар. Олон жақы коммунальны хайстыватын амматағы салатыгар сайынғы уыс олынан тедиллехтек таас чоқ байылғы біланы туолла. Бұтуғынан сахарыс бүгеден олон жақы коммунальны хайстыва министерстве дегендерер. Ол курдук аммаға хүлбалты тэхінші туанна гаданы ғоттук кеделінне, сомарсунға түет тэхінші туанна. Амматағы салат таас чоқ ысқылатыгар оттугы тейге сүлбалты техника кыттыынылла. Олон жақы коммунальны хайстыватын өрес бүгедағы салалара, 2 тэхінші сүлбе, 2 тэхінші хүлбе бір хыллағы кыстықтарагар уапсая, 300 ауын 2 тэхінші 200 туанна оттук матык саппаха тедиллехтек. Олардан 300 аңар тыхынчы туанны таас чоқ, 6-15 тыхынчы туанны неп, 13 тыхынчы туанны газокондицаттақ оттуқ олар. Хотугулу Ленгі Федеральный университет инженердері жон тоғы орғар сирен дезинфекциялыр мобильны системені оңырдулар. Бұ системе жон тоғы орғар сирдерін кири амнарын таңыстағыңы ананар. Терелің оруға тепловизор схемелерін, термодатчиктер системелерін, убағыт веществолар, рецептураларын, атақтанған растыр системелер, тымны туман онна ультрафиолетовай растағын генераторын таңы уратынемалара туханынылар ден инженерный кластер салаячыта Алексей Скрябин кепсәті. Маңнайгы лабораторный чинчилер үшігі түмігі көрдірділер. Бүйінгі күнге аэропорттарға, улыхан тұтуларға, кейіне театрдарға, вокзалларға, онына өрі спорттарғаранан страж мобильный дезинфекциялы системе үз көрімге белем. Маны тағынан өрек қығаларғар, қырат әлілтелерге онына аты ерген кейінлергаранан туспа сұдыргұтулы бұт көріңнері баллара білетенер. Бес иманы күнүттен 30-тыхынчыттан тақса оғы босқо сайынғы құрухықтарға жарықтанар. Жарықтар федеральны, региональны, онны муниципальны программаларынан ұтылдалар. Федеральны программаларынан 16-тыхынчы кәрінгі оғы жарықтанары білетінер, республикада программаларынан бейхілі 2-тыхынчы тыхынчыттан тақса оғы, 14-тыхынчы кәрінгі оғы Сақахарин улыстарынан өрәқтейін программаларынан қабылында. Муниципальны программалар бір ұраталарынан олық тоқтыр ілдебілдергер индивидуалны сығын болар денетілдер. Қазбидді оғы олары хириттен тұтылуға оғы бәйті сөбілі құрухығар сұрыттар
Конференция. Он атон все биде аспитанг бу неделя урбиллерге магхиннар он об общественный транспорт арени хадиватах традио дюгун миша. Ага, ол курдуга тон бу урбиллерге мионну полодиан чинчел этеллеребит. Эге он даре хеттигер болгам тарих махтанабит. Сахасиригер паллан туруга. Сахасир Накюн Джилкатангар Кинитнирен Бюгин Хасир Дакин Лустергебеджигас Текауан Намна Уонюс Покровская Агаскрадес Талас. Иннигар Лустергар Аммалатогус Боронга Маяга Итикюргеуан Чурапчига Хандигара Ус Маяга Уонбир. Согору Алданга Тюет Нирингрига Биес Билюхнюнен Билюге Уон Тюет Уихе Билюге Уонитки Нюрбага Уон Сунтарга Уонбир Крадес. Элену Лантардитнен Эджигенге Уонюс Сангарга Уонбир Аргами Негивоники Ленске Гесетте Люхмера Агас Крадес. Ханаман Дигрлу Старигар Зриянкага Бюн Хасерда Уонюс Орта Ханамага Уон Тюет Черскеге Чокурдаха Тюет Уус Нерага Билегара Агатогус Конуга Сетте Крадес. Джанглу Старигар Батагайга Уон Батага Литыгар Сетте Депутатскайга Алта Крадес. Котугуларга Эленге Уон Тюет Саскалаға Уон Тексиге Нул. Жокуска корыка билингі тургунан салгын температурада 12 градус сылас, алгын баттағына сәтті хүст 4-9 мм кетен. Соғырулы линттен секундаға 1 метр түрген нәқтығылақ, бүгін күн үскіралан арды, салгын температурада сүйлбе 2 градус сылас болдараса бағанлар. Эти курдугатта халламыт, сайымытын биллерен чақчыдағаны сылайдар сылайын ер, ол бігігіне ол хүн ден үердер. Бүгін бүхе ол сәлбе ғоттон әхиеқа сонуннары тахарық тақпыт, оның тон болғойыңғыт оларуын олық қанна дағаны тәймен генің ұрық бітеті отты білігін жа ойыр бахардыр қайдақ бұл бұттары біте болды, оның тон бүхеге салғы білек бітеті. Оның ғаманы қа бүхеге республикаға ойыр бахардырын тұхынан сихилі біл сәрі біт. Эксалаб Хемеги Министерствен Сахарина Аслатан Преслус Патен Специали Хексини Александровна Рахматулина, некоторые бы себя сказали, всех под Белигин Бехекинеха Риебит. Ага, о Риети Дапатина Джек Сини Александровна Бехаяндана Гепсиера. Он нук. Себатон Бехе Эпирге Бехеки Холбанул Патади. Холбанул Патади, Белигин Пака Камера, вот Холбанулик. Ага. Ксения Александровна. Доброе утро. Доброе утро. Доброе утро. Ага. Какова сейчас ситуация с лесными пожарами? Ага, Ксения. Слышно, ситуация да? с лесными пожарами как сейчас в Якутии? По оперативным данным авиалесоохраны на территории Якутии действуют 9 природных пожаров. На общей площади, пройденной огнем, более 23 тысяч гектар. При этом площадь активного горения составляет более 38 гектар. С начала пожароопасного сезона у нас зарегистрирован 81 пожар, за сутки возникло 5 пожаров и 2 ликвидировано. В настоящее время угрозы населенных пунктов и объектов экономики нет. Угу. А что касается ледохода, как сейчас ситуация на северных реках? У нас паводковая обстановка стабилизировалась на территории региона, все реки вышли в устье, вот, угрозы подтопления для населенных пунктов нет. То есть режим функционирования Якутской территориальной подсистемы РСЧС переведен просто в готовность повышенную. Угу. Спасибо большое, Ксения Александровна, за вашу информацию. Удачного вам дня. Всего доброго, до свидания. Эти курдугатты күнді істәйшілер бітір республика ғойыр бахарын туғынан балығыннаны бігеха білігіннерді қсаллақ бұғымайғы министерстеветін сақасирын ағасалатын пресс-улыспатын специалиха Ксения Архматулина. Севоттан салғы білген бігеге рүйата істәммет. Сәргақ сиеққа ол кәнне история бір күні рубрикаға керекпет. Сурях петен, кенники санарабын, барбын, куруту нен, барган, багарабын, ара, айтара, сананы, самнарабын, табарыны, ара, яре, эльбахтюну, туй батыма, айбатыма, ехаре, анамын, мин, рэбын, эльбахи, этехпин, тыл, сурдех, ты бейте, егене, сух, олох, унчут, иди бей, кюн, сылаха, барысты, эйгин, кытары, кыс, эбехарэри, бельбэпина, тыттары, энэре, мин, сюряхым, аргы, эскетин, тэ,
течи соджаган унома куболоюма атын кыске эйгене сох арахамин ологомеми сох ордорумох ордус сананы энбихи кетехи минин болар сидихи мин бигинде аптал бына тарабын халларым ирэрэ табыры нахары кедэхэ халабына аналбын мин бигинде тарабын аналбын мин бигинде аптал бына тарабын халларым ирэрэ табыры нахары кедэхэ халабына аналбын мин бигинде тарабын аналбын дэхэдэ ырах ырах санам салэдын эн мэсэнгэн мин тэбэ бэр хайдым кедэхэ халабын дэй дубара егэн санам астымат мигитэн тэйгэн эрэй дигэн сюрэх бин эти тоготун кэдэхэ халабын эмэ соготогун эбэтэр ордорогун ырэх дойдуну сылыта сатыбын этилли битта сойбуту тэхэдэ олонма берэлэр үрдүччип чалы кэнники бэрэмэгэ дойдуну ахтар ачата ахары эн санагын салаяр санама тете бухарыны ыларга сама санама саха волугар уратыны кэрдэ хэби этиме утарыны санама саха волугар уратыны кэрдэ этиме уратыны мен бигинде апталбына тарабын халларарым ирэрэ табыры нахары кэдэхэ халабына аналбын мен бигинде тарабын тандалбын мен бигинде апталбына тарабын халларарым ирэрэ табыры нахары кэдэхэ халабына аналбын мен бигинде тарабын тандалбын. История бир күне. Окудуча история бит бир күне гаткидакка бүгүнкү күн тоох белетүгендер халар бүтүн белектирин бирге биленче сейбисек бит окуду бүгүн андойдуга айылга карыста болгон күне эбетер эколог күне белетилер. Ону теңе бүгүн российская полиция терилли бит күне анын туханнах жону эгени бүгүн брахани кытна нагадали бит. Онно коттон же история бүгүн сегатен көрөккө бу күн тен чагы сүз алта халакка Луи Бонапарт Голландия королевствотун терия туунан ийдиндер бит. Тынчагы сүз эттон алта халакка бесин бес күнүгер Канада үрдүкү суутун бастыкы муняга болбута билдилер. Тынчагы сүз тогуун сетте халакка Петербурга Аврора крейсер тутуу тагаланбыт. Онтон тынчы тогуз сүз бехен төт салакка Москватагы эстрада театра алыбыт. Тынчы тогуз сүз алты он бес салакка Оксфордтагы университет Хэттуан Алтахастах Анна Ахматовага литература доктора үрдүгаты эңербит. Тынчы 906 агысылаакка Калифорнияга президент бастыкы быбарын кэнниттен сенатор Роберт Кеннедини ыппыттар сарсыңы күнүгер Кеннеди суох болбута биллере бит бүгүнге. Тынчы 906 агысылаакка Нью-Йорк Оракулар профессор пенсионер рекорд блоктон Гиннес кенегетер килбит. Кене аспыт шампанское пробката 5-4 метра 16 сантиметр ырах көппүт. Түү. Ондук кытта кирек койбепт. Историяга дия. Тынчы 1999 жылдагы Россия футболго сүймөрдемет командаты андайды чемпионун Францияны 3-2 санынын котон соочу кыйыны ситиспите. Спорт Экспресс кагыт бу күнү Россия футболун күнүнөн атырга ыңырбыта. Кимнех бүгүн күн серин көрбүттери тынчы 1999 жылдагы Англия мебельчиге рококко мебель стилин аячы Томас Чиппендейл. Тынчы 1970 жылдагы генерал, скрипач, композитор Российской империи, Боже царя храни рюгей рытын аптара Алексей Львов. Тынчы 1970 жылдагы физик, Нобелевская премия лауреата, голографияны төрөттөчлөрдөн бирдестере Дэниш Габар. Ону теңе тынчы 1935 жылдагы театр оны кинартыга Кахив Кавсадзе бүгүн өттөн күн сирин көрбүтөбүт. Тынчы 1941 жылдагы артист, ирония судьбы или с легким паром Эльдар Рязанов кинотеатр сүрүнөр ролго голлубут Барбара Брыльска. Ото бу угадай мелодию ден өттөн берини болка бар дүрбокта качылык деп истеңе тайсо ону кадарын хашыды ман эңкен тугунан наха оняччы жестерынан дим. Ол курдук ото тынчы 1906 хетте халакка телеведущий, режиссер, продюсер, музыкант Валдис Пельш. Кенини көтөрө бир күн эми бу жыл 1906 хетте халакка артист, юмористка, пародистка Елена Воробей.
Онтон сахасиринлан көрөрөй полака 1936 жылдагы Саха Республикатынын народунай Саха ССР төлөг артыга Мария Евсеевна Николаева бүгүн күн сирин көрбүтө билдир. Ону тең атта бүгүн сахабыт сыра кең элемен кас бирди улустарга, кураттарга, нелектерге төрөбү күннөктөр бар болоктардан биги аражыбыт айыр холбогун аттан истинник агаделип тото аражыбыт айыр холбогун тугунан биги сырдатабыт. Ол курдук билеген бихе хажат ТСК Ууска өлелгелер бихеге режиссер бит Мария Навгородова. Оттон редактор Альбина Тарабукина бүгін бұха қолбану оқтағы ос иккете. Онын оттон кенені күйтәрін сотары көмінене пирге тақсыяға. Оннық оттон жа телевидене бихетіне кенге кәғата харар режиссер бит Юрий Чикуров. Оны бихеге салай айтшы бит Николай Бестинов әме егені кітары бирге болары. Ти курдук қамандандан бұсар сырды бітін егені кітары тәбіс тенге сағалы бит. Оттон қаз бейді көнеті көрдік оттон туғара бәлі түгені бейге қабалықтыр, оттон бейге стәйтшілер бейді, көрәтшілер бейді, әме бүгін туғара саңыны соңыны айдақытын тұттақытына бұғырдық оттон кәлір үйелерге бейге әметтін әйге ақытына аттан, үтіе оныңдар бұғытынан жәкепсі епсі ғыржақпыт. Оннық. Аны тұрғантон жон тұтатына бүкін история кәнеттен Гея, Миша, қаған ұлыстар бұт кәпсілілер, бүгін туғы күна бұты, туғы түстілілері дейлер онын гороскоп әхе қанан. Сулустар кепсиллер. Эрүйдө боларын курдук кой белеттен хагалыбыт. Аянга турумут боллахына документтар гын карчыгын тарыхтагы жаһарат. Сагалабыт улаган тегатты дериң тиенне бәйгәр эрә толыры эренерин сөптөк бүһү булуга. Огустар гатугателлери жон критика тигер кыханыма тылгөскө кирен бериме сотчу чугайдык билбет кигин кытта алтыга сатама. Игерелер бары болгоя бут, бен күскер эрене үрен, икки кобагар сырсаңын сөптөк солгуттан қалбаң нама. Сәп. Рак, чугас жоның ортатығыр бәйіғін ахара доспырын ақтық тұтты мам. Кумағынегін ихіне ағатын соғыта соққа бара мам. Ол кереті сыыналақ кінен баран улахан солталақ малатылы харын бұдан ордық болуға. Қақайдар бүкіні әрчім нәхтік атарын, албын сұраққа итағайымен, біремені ұқсатымен, санабыт санан салалған ихияға. Кыз белелектерге туга этеллери, жаныырдактык, өрөкө тогуллуудактык үлелириңиддэнер. Була турар быгынымай гына бүтүннү бэйиңилигарыл. Туукка барытыгар көктөктү кытындиен ыяхынарга сулустар бүт сүбелидилер. Бүкүннерге үлең, тусологун туунан ыраланарга үчүгө кем үйүндө. Скорпион. Устук соруктары быхарарга белемнен чинчер үйрөтерейге үлелир жоңго тынаахынаак кем. Оқчуттар әйеқі бүгін үлі көсті өргүйер, жон орта туғар хылдар оқчуттар таз жүйінгітігер болғым туғыру құтыннады. Чубукуларга тугателлери билбет эгер хардын орортон куттанымы барты теңе болуга жылыбый көрсүүгө бейин интерескин сатан көмүскүргүн көрдөр. Күрүлгөннөр бүгүн быхар албапурухун энелок курулган солталак болууга бейин эре эннигин көрүнүмө арас кабаанак булан сыл сорук турурунарга бүгүн эйха олус табыгастаак күнүндө. Салгы билген бихеха балыктар келеллер. Ол курдук бехиелей эрчимнях жоныкытта алтыхынын дохуюң, олокко саңа көрүүленең сүрагал жаме барата санаан хоту баранихер. Офсенім анны кайыңы күнгі хадары кие кыгырық тахуқ курдук. Чакалламы кытта хадары үйерер курдук барытыгар. Онта хотору кемінен коронавирус бүтті бүтүе, дероттан бихеге бука бар эрене бүт. Онан хадары ис-испедиттен үйерен, сырдан, саңа күні бука бар үйерек өте көрсек қайманнатын. Ватсапка ин хуриялармен тәлілер ынақ бұтын ыған кейді бейт, онна табу әйгі хонунлары кәпсіргетін істі олар обыт дейлілер. Оннатон манна боллаганы теллер бәгәһе дәребине ола бөккә булаһылла ди. Бүген күнне икәтә һәм бүген күнне икәләр дә. Бүген күнне икәнен дә җиттәгә үрәкә һәтәгәр. Дора булын нахпынын кирен хәсәр даңы көр чыгы дигән агылдыры бу төшүгә. Ура Мишалах кәллеләр ди биттер. Сырла сыла сасырдан әддәһәттәргә донна ди менә биге стәтче битәр. Тубы менә мен батсабы мен хата кулбанна. Бумалеттен бәлерем я сорох истәчле би бихә шөйбә тә карт каланы талдар ол курдык сәрсәр дә мәхәнәгә тара сагаланна бу каптан тапчан мен спорт эге релагатор танс площадкам дип битләр онда кар бумалек карт скрип битләр бу тугым кара хәҗә булган кам битләр җан туспа мәне танс площадкалар дигән битә бихәнә истәстә үнкүлүләргә бумалек танс площадка гысты битләр үнкүлүләргә Наха чөйде хата мана туран үнкүлес бик кие бар. Осо матахыкыл турар дагайда. Матахыкыл турар унда болох биле. Осторияда дүнкүдү жие турат деп биле.
Избушка на курьих ножках тебе курдук ти? На, он нук и витте. Еще в этом бартолох бедерит дуэллан туроттан кэспитет дедерит. Он нук. Севатон кунду истеячилер бит, корачилер бит, бихигеттон бу ыры история теттен бихигеми эхиханан хрдатавут бихиги ыралары истебит, истебит онна ыры хытыллыры нэрэвэлэ битте холобур кен ыры атайнген. Джигар оттон бу ыраға элбах кей үлэлэхэр холобур тылларгар болуын, мелодиятыгар, оңахутугар болуын, онын тон билген бихиги бука барахиги билер ыраығытын билек истехпит. Бурын аранчыкан ден аттағырыны білеген бігеға сенілгі білігіндер яға. Отто білеген бігеге төліпеніне, бұ музыка бұхытынан Надежда Дакалова толыру туристе өте. Аранчыкан генаттах ырыны иттибит, он оттон же бу ыры историятын тухынан биге эхиха билихиннер яхпит, бақадар маннык кихи оғы хаахын, он ақадар маннык үнкүлік, үйөрі, ханаты, он бу офсайнын туақ тухынан ырыны, туақ эскохоннағы ырыны, оны билеген биге билихпит, эти сенилгет олырды. Эти сенилгет олырды тугар иттибит, мен бу Надежда Дакалова ден билихиндерін кәстим дейт, Надежда Дакалова ырыны ме әлбақты истибитим, билеген сенилге бихиндері бухасы бәскі тақсар. Үтю хастарданнан. Үтүй хасырданан сенилга хайыңы үтүй хасырды үмітінен әйгін әғаддалейбіт. Оны бұ аранчыкан генерыны біхеге бар жаңа ихтінлердебіт бұ үрі туақ іс қоғаннағой, онына кім үрі атай бұ үрі истори тұттан білігінлерің болар? Үтүй хасырданан басты болла, сұға седін олақты ақтыры, ұтатчылар гейі, онына Михаил, приветтерін. Привет. Мен болуғана. Бо мен землячка Надежда Дакалова рета, еденки мелодия, стагергер бас таки мелодия севенкийской, он беги хамай вас тырчону бы пиби, Анну Мариеву талдаргер. А ты венкийкен бен, венкийка вам простыкан, синильга, эн бен хантен тырттакане. Мен бен элен тен тырттакпин. Элентен түрттәкпін, әкізді дәкалыға ме елен. Аха. Отеті оранчыкан ден, сіз папылақ бәтеті тұғыт тұғынан да? Тұғытчан. Аха, тұғытчан ден. Аха, бұл ұлағына тоқ сақалы переводтақ мен ұлағыдым. Тоғыдеді қына сендер сақа сергер олырыр әбенкелер, әбеттер сақа жүні. Бұл әбенкелі тұлы неме білерлерін күрді, оны сақалы неме білерлерін күрді переводтақ оңырды. Эвен киткен кумга карынге кени чевре эвен киби тогото волчана тугучана букерде тапты тапты кинини эгасти кинир да аха аны боллане бири тугу хиллет табалар эйнерара тугун тыха коп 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 биле харга туз тихер бетте тон харга ачоны биле тугун боллане табахир туга боллане мендик айылға туға болар болаға дей, ол қаммағай тұттарға ең бар болады дей. Ол көрдік түға күлттәк бай болар. Біле саз мұз үлдігер, қар мұз қол үлдігер түстіңіне. Ол еген бұл түға ток-ток-ток ең барытын біле кәпсілдер дей. Сенілгі өтті бәң түскінің өсі көрәтшілерге, істәшілерге білгенлерер болайын. Мен болғана түрет ұлықтақ, нұрғыттар театрдарғар үлелемін, артыскабын. Аға, солистка, вокалистка деймін. Бұл театр бітігені бұл ебірейді ақсылы, дөз ұбыт болар. Олеген, отын бұл санабытын жөрдәппет, бұл ебірейінді ғаны бұл опысқа ғабар бұпын. Бәсі бастықы күнтен олдар әрегін бір.
Рыла бытын, санынна бытын, дулкунар бытын гембир, Инстаграм, Фейсбук, ВКонтакте нюмы бартын. Белихиндера дуру. Белихиндера бит. Пропаганда лыбыр, сақайыргер бомбаққа ұмы кереген, онна Россияға бар, ағая қақсаннақ түрі тұмықтар күттіне білісәуі түріне сатырудың үшін. Аха. Аны тұран ұттан батча қол баран-баран әмбең жа әт қуасқынан бұл ұрыны талар орғын сақан аруыта кәті әр болықтағының жа істеққа. Музғалақ Музыка дәкін дөәп үнгілі өкін дөәп тұр барғын өкін. Аға, бәтші оны қолбан көріңді, қаталар болғаны, қаталы өтағаны, қолбалы өтіңді. Оғыды білейін беге, оранчы қамырдың істебіп болады? Үхым. Сенілгі толыру тұғар беге, оранчы қан жанырыны білеген істеқпі? Оны сенілгі толыру тұғар тұғарадың ғай білі біне. Hey, Nachi, real with me. Нахашуе бұманны күті хасырдауытын керге піккер, оны болтын ісі ұры историятын білігіннер біккер. Оны тұн күрік бұқырдық аят ұта ғырыттені еқі бігі бағахына аутын тірерді біт, оны бұл сайын қағанғы тағыр дағыны ұмнылы баттық, үті өтік, істіңнік, ұрастық астын. Оны қа еқі бүгінгі күнің сеті хилақ болуын, оны бігіні Ити курдуготтон биги синилга толорутугар аранчыкан жана тагырыны биги ийттибит ити курдуготтон ири историятын токтоунан алланарын барытын билдибит. Онтон билеген биги кылгыз реклама токтобулга барыкпут ол кенттен каяандагыны көрсөкпүт билегенде үйтө акча кетинин бары шөбөтү куттанар болуп таккыт онуттан салгы бибини күтөрө бирге болар. Хананы дәһиттер салгы үле битен итабы толыктох бреме номно сеттен арчас боллан. Оннуготтан бегеттен бу история бик күне ден рубикатен хәбәп күрде бүген аяга карыста булган күне өтәр. Тулалыры генә харыстыр күн бүген. Эколог күне ден билләр өттән билләрен күрде булганнә кәлен кемнәге беге җок күскә куракка бу беле бегорут барны менә беге күтән барам бит. Баямарым тәһәрәм баран кәһәт битте. Антон белән дә кәлен кемгә җә сортировка лыр булган әрәбит. Ул битәр ара-арар булган әрәбит. Бөхтөрү. Aha, kadar daha de. O zaman bilgin daha nonluk bırakacak herif ne?
Хада аңардыр болана рабит. Ото хабар тазда дүгә инек аңарда бетер алохратта чакчада мәхнәх бар алох ол хептөх тоҗи такка. Бу пластигы туһунан, таһы туһунан, кумагыны туһунан, аны органическая биохимия туһунан, органическая биохтен түгел. Органик дата тасыгым болоҗа. Ачык бар органическая биох. Билбедем түгел. Аста бар. Аз органическая дим бар булады ота. Аны ты өтө мусор урар бар булалык. Каста мусорны пакетим турук таа. Аны кырыкта ал һеман билген. Мен барыкта, мен барыкта дим. Аны кырыкна бидде беле сөпкө жаһаннар булады бе. Аны хобыр те пластики, хобыр би хаҗа мусора перерабатывающий завод тем я хочу бар булады. Аны хобыр ник нәрсәт ни хайнар ихтара җәшә биле пластики кистән туха катаһарар ни малар кәле ихтара. Аны хобыр те күдүгә дәттән би хибартын нардан урдак битне. Буттан биле үгүс калган үс кеп булады. Аха. Хобыр арас бе кун бартына бунын бартын. Жарысты төрөр эми эрей булады үле үле тустан жонга. Аха. Ол туһунан билген биге сихили бартын билек бит Миша бәтте туна мен ха шөдөг өйдөттө. Аха. Анан билген аттан күндө да аттар бие хаҗа Альбина Тарабукина бу эпирге тахсыга. Аха, дөнө кине бу пластика туттары туһунан билген бие хасти иле дәтыга биге билген Skype нүңө коллега бетегер эрие бит. Эрентиерик. Aha, to ol orienti yaqterdil men elditara aglarondi. Aha, o kurdugoton mehanalas xaralar gar nerukteylerge tistinga garde garden kitta ol gut Ivan Nikitin Nikisi dem baran elitin manni kimmit. Qolbanna bula. Jerak bi kalbi kalbi gabat albina tarbu kina. Bugun hasarda plastik tutteri tutan bi hasi yerda te albina tu hasardan. Tu hasarda. Tu hasardan nan studiya bu kavargeten sa hasiran loqtaqtorun bugungi tulalirigeni qaristir etyoken kuninen. Эхека бу күе хайгеттен эгерде болдун. Күндө доктор хегисти бики пуло быйыл сас жокускайга бүлүү трассатын 100 км юником территория тигер. Бөгү сыйхи арартан растыр контейнердер алыптарын тугунан. Сүбүч аскы биге айыр бөлөк бүтти тисирге баранисте оларен билигин суулу тенден орахжар болан улакан кумак турар болан итинне бике кыен тийбети бит. Оларен эхека сим бир бум Дөгүсүһү туспа арартан кепсир туһунан тубучаскам бу курдук эхияка кылга чихтинде дин урабыт. Бу билигин эхеги көрөр. Бу полиэтиленовый бутыкканы бу кеги күнәге локалбакка туттарга пула Михаил Гея манны бутыкалар эхеги төһө жаста ылан путтагы тен. Жоло бүгүн хасырда оро менен не бутыкалар кабит. Мен наха болбат. Жа манны биги бу суокалабыт спрайталабыт оттон Кинини ихан барамы төсү гукуттан мы бәйбитин китта илҗә җибет. Күндү доктор өскөтүн бу манны күтүккәне биге айылгага барактак тутна кине төсүс биен тылтан 6 хүшке җире кем устатан бирдем айылгага җем кине араксары бит. Ул ата биге сиеннәр бит, кос сиеннәр бит үеләрен муңан бу самай ухун үеләр. Уна айылгага тутатына арақсан қалбат әлбәк веществолардағы бу манны пластик бутылка бит. Онын эге маны мені барғар гыт сыйхам, маны беге барақтақ бұтына білден тұрар, айылгага улақан оқсуыну тахары бұт. Оттан білдерін күрдік, айылға бұт беге экосистема бұт, олыс чарас, колобор, Биги бу табак пут фильтрын мени бураган кебистек битне кини 30 жыл болан эре баран айылгага же бети симелиен калын себеби. Оттон 30 жыл ген бу олус улакан эги билерге курдук. Ухун кемнек сыл болар. Оннагыл Калифорния штаты керкен нике кетен көрүүлөрүнөн итиннем океанга түспүт. Бу табак фильтрыттан оннагыр этелерин курдук орнитологтор кетен көрбүттөрүнөн Көтөн келер биги бу көтөрдөр бүт куртактарам, итенне акыян балыктара, эмем куртактаргар табак фильтра бар болар эбит. Күндү докторуттан биги күннеги улукка туттар полиэтиленовый бу бакыптын эге көрөгүт. Күнгө төл багманны бакыты туттагыты Михаил Гея. У элбах. У жахара бахан бойнур. Инди бакыты уолу улукох. Сепкетегет бир даганы килеби бигелер бутыгар соготок сулбап бут кинене каян даганы продукт тамагыныгар маннык полиэтиленовый бакыпка суулан берелер. Күндү доктор бу бакып бут бияка 600 сыл эре болан баран айылгага бетин бум качыстыбаттын сүтерере бит. Ону ухадлы кине экосистеманы киттетен сир нюругар сытан бу күйгейге үнер кыгын бартын Кыргызстан сир нюругар кинем бу курдук 4 сылларга сытерере бит. Оттан батарея биги күнгә бу телевизор бутыгар
пультугар да болун, кондиционер быт пультугар, онтон даганы атын оннагар, телефонмут аккумуляторын, мене ылар бурагар кыяк бүтеме суага бит. Жукускай куаракка бүкүннерге анал акциялар булуактара онлайн көмөтүнөн, онна эмем итинник пластиктары, итенне билен турар барустой ити курдук, батареялары, комуяр, кыяк, оннонтон адреслар кыяк бөскүр. Билинги тургунан жукускай куаракка ити бөгүсүйхи туспа арартан туттарар ити контейнердер. Кемиттен кемигер ылыланнар, кенелер салгым, бу переработка барар кыяктарын экологтар общественный терилти, терилтелер оңоран эрелери бит. Ол этер ити пластиктар быт икис тыннананнар, бишияка төттүрү эргиен келер кыяктарын оңрор, итинник билигин ситим үескеде. Билигин оннагар бу күйөхэйге бит, этенге болуутугар, бу сирге барагалы бит. Мене сытар кумакылар, кордонкалар, онна билен турар, бу маннык алюминиевай банкалар улакан корум юну тахараллары бит. Ол курдук бу брагыллы бит алюминиевай банка колобут пиве болун, сок болун, атын дагыны утактар бу 500 тыгынча сылуфтата бу курдук сирнюругар. Кенелер кайдак дагыны бу бэлерин бу качестволарын ола бетер игер бар веществоларын сирнюругар тахаран күйөхайгаган беге экосистема бытыгар улахан корум юнун рохтарын себеби. Оттан билген эге көрөгүт бу эмне бурагылы бут кордонканы. Бу кордонка бут бигене өссө пластик тага бит. Билен турар айылгага улакан кени оксууну тахарар. Оттан пластик билерге курдук бээте эмне улакан канцергенный вещества, анан мээне тинник күйөгайга калан барагар бут олок сыйхаден этебит. Билген колобур эге бу экранга көрөгүт 5 тени үйөт үйүнөн таксыбытын. Кенелер анналарыгар бу төлөк албах бөк сыйсытарый. Колобур бу банка каппага онны билен турар бу стеклянне эмем бутылка. Бу бутылка бут күндү доготтор. Тыгынча сылы буга манна сытыгын себебит. Санан көрүңөрэ кини кайдакта курдук өркемге сытан бу колобур сытар быты коннугар биги жигинен мантан үнэй таксан келиген кетехтеги тибит олкынан баран бу комулор дылы күйөхайгага коромюну тахаран бу курдук сытар олиген биге кенники кемге общественный түмсүлөр бар болдулар биги кенилер үлелерин олуз бихрибит онлайн көрдөккө жигинен кас би дикии бете ме общественный эколог булончер ол эветер биги бөк бүтүн сыз бүтүн жебитигер туспа полиэтиленовый бутылкалар туспа, бу кыра радиатордары, батарейкалары мен туспа. Итенне билен турар күннете биги оннагор этебит дете билген бу одноразовый билкелерин ускулары кинилер эмне туспа жага окка муньюллан бу бөгүсүйү туспа тутар контейнердерге баргалыктахтар эбит. Биги күннете туттар бу бирдере туттар бары хуага 15-30 минутте туттар. Бир кемнех бу маннык маган өңнөк ньоскубут онна билкебит пластмасса күндү доготтар тыгынча сыл булан баран айылгага же семелер кыктагы бит. Ону хадлы кини күе хайгага курумюну тахаран бу курдук сытыган себебит. Анан кас бирди кибете общественный эколог боларын умнуман онна күе хайга бит курук бу курдук челигили хайдарга эги багыт кыккытын эмне киллер якытын сеп тулалы эге күнүнөн күндү студия. Albina hitnerin hi maqtana bit, hodor kabinan albina bilgenje tuta atin sirge ayanlığa jonna qantan qolbonurun bihige mi ahaga sefirge bilyap bilonun istechle bi koreshi bi biginin birge bolunge engrabit. Os intrihine qolbonu bolla mantan ala minsha tomin tilbin berebin ara selbah musarna paketlar dah bolomunu bartin loq tuspa baragam. Ota tere tenin istengin üreni qolfan bu qor bu xabar jokuske korakka te reklama bu bata qona bu. Üçge gebirel Оны толону баратура пластик, инденти барты бу мандык урналар баалар, бу мана бүтүн дүйнөнү угаттыгын, хе?
Онтон хабар бу пластик бутика комлуна хаддах болот ди. Бу мандыр барын ыгамуннан кеби хеллер бу. Аа. Хабар хандары төгөлүттүү бек кахтыта. Батта. Аа, кени бу мандыр эмиллен бу будан эл бах бек хомьер болот. Бүгүн дүгөт төнүлөр бир жакка жокуска корокка агаламыттардан бири күйөрө бит, тутан чакчы даганы бири тулалыры кеп тебер карастырып лактык сенин. Аа, эти бутыккалары көрөм баага хас буна надым же өйдүгүн ите эмнеге хатчы кетти о дегенге биле араса урук бутыккалары өйдүгүн колбас дем биле манара. Колбас жок таплачы хайрын булагы бар булачы. Араса өңнө актар хуун инде мандык өңнө ак булачы. Онда төрөбүк күнгө билеңи курдук суши пицца хебек ке мана урулет эн надым эмнеге сүмүнө биле компот эн төрөбүк күнү барахан деген нигелер болот бу патта же. Аа, тамен. Билегенден дихек мен эбе. Аха, төрөбүк күнгө эмнек урулет күндү болот эте биле хампыт хакалат онда эмнек арасалар турдактарына. Оны мандык бисквит урукку мандык бисквиттерге биле кушонкандан рам баранган хейген. Аа, кадыр ого хаспын ананылдым. Донду көттөн бу амбастан жинди карасабы тикалардан калалдарга беге пулот оңостор эти битүсү. Аа, онун ар оны ихан баранган олох барак баккен ин онны хаян даганы биле үйүт куталлар жоңго биле коракка хейген моңостон кутагын ин. Ол хаман надалах бу тикалар болачылар. Онду ка онтан билеген бу келин кемгесе эти бу тикабытны өстөтүндүк туханар болбуттар ди. Э оны мандык начы бүтүлү мандык төбөтүн тахан баранган биле мен карастада гаен тутта. Аа, алар бартыгар тухалак. Өтө мен кырыя мараган арастада алар догот. Аа. Өстө мен кана туханар болуптар. Билеге мен каппаны үткүр болуптар хеп. Оны эгер мен биле ала ажы оңор тестеген бутыккан эгер оңор дийдилер. Мен баронкандан барты мен кутат деген. Аа. Оны окап бакка бактам үттү мен хакты яган ачана ала ажы тесте беле. Аа. Э билини. Аа. Ала ажы эми бар болган компьютер бала. Билини аны хакты яган. Оны жол кобарда хор бу оргетор кобарда халыгы мен кутанган ол билендиген оңотууна арас формалар билендин бардын оролдору тебекки курдук диен күн курдук диен эти барди тускар тухан эти курдук отта хеге ме тугар энник тухалагы билер болла катна ме хуру яңгыт ытан хин көддөр йокутун деп болор онда эти курдук отта уруп кура саалар өйдүгүт ту ханагатын бардын хуру яны хин олок кыбыстыман кете хабит күн дебит хас биди туара хайка жебет лайф хакта болокта ону кетер бигине кетер үлэс тингене карабыт билген биге кылгас токто булга барабыт ол канеттен хаянда көрсөк бит туар энтрихне эко түтен кеби якка тон олин Kanna da loh barman. Өсөтү көлүтү хасердан күндүстө ачылар бит, көрөчүлөр бит, бесин бехестер сердетин хегиннин бирге үйөрө көтөкөрсө битге Буртахова. Онда то Михаил Сергеев мына ыталлар үтө күнүнөн бихеха бүгүн амма мендиге тигер ардах денетелер. Аммага тон ардахты турара битсе. Жокуска корока бүгүн күнү семей каралан ардыга ден бихеха күнү жылы кетен көрөчүлөр сердетелер күнүскө температура сүйүл бе сүйүл беки карасы лас болу. Ожо мен күттө күп болорум болу. Ардырду хохту ден жотор хотор. Түнүк нөңө көрөр болохтак бун үтө хасердан кая Олор халама акка татанна дуа ген итэллер. Оңорон кор бүтүм демиша. Халама аппын оңор эппине. А. Отамин оңорон кор бүтүм хеп. Аны муллагына кадер мен кыра уакка турор бүтүм эр бай оңор бүтүм. Кынан баран оттан ен хатам мута. Хатанна ди. Аха, хатанан. Беттеттен. Эсе чүдү хата таканаттан. Ота. Жа астана алдың бул ади. А, ода хатыр болуп баран. А, каракка эмен турар асты үйрөнүп кана. Аха, халама атта менне үгүз жон жакчы дааны ресебин көрөннөр. Хатыр болуп баттар, аны теңе бырпа хамыйан ор буттар ади, анын билеген жон хергеттон хакалы астары, халама аты бырпагы хатаны орор болуктар ади. Себеттен күндіз тәшілер бет, бүгін өттен біхеге экология теметін салғы бұд. Тулалы рейгені қарыстыр күні тәне өтті бүгін эколог күні ден біхеге барын өттен әпір біт саңатығар әмей сырдап бұп бұд. Онын жа сақа сергер экологияны қарыстағыңы ұтылар үлелер тұғынан сақа республикатын айылға қарыста бұлын экологияға бұл тұғын сырдатыға сақа мен Миланович Афанасиев сырдатыға. Я околду бегеттон айылга карасты бул министрин беге көрсөбүт. Сахамы Миланович үтү хасардандан эйгинден хиред. Эйгинден эколог күнүнөн, тулалыр гене карастыр күнүнөн итидегистинди кадрип, өнөттөн эйгинден хиреддан бу эгер бул жөн хергени барыларын. Аха, ата Сахамы Миланович катары оробуна булырын батчаларга, ханга күнгө манны оробуна, манны көкөк темикке оробуна бу күнгө таккыбы деп. Аны бу көрө аттаган ханан келдим, жаныттан бүгүн бар жөн агаддалыргер. Дин хабдаларда,
федеральные структуры, научные структуры, республиканские предохранные органы, руководители, детей из Тигмика, Далибин, Бегемикер, и Китвинча, там, по сути, люди хеддер, были хеддер, егеддер, инспектор, лаборантор, лаборантор, бот, киллер, ювелир, офис, параген, это не. Солонур, Барстой, ювелир, офис, кабинет, лаборантор. Бегем, мотель, офисе, где Индра, Таяка, Эбе, Рахтар, Донарде, Олюрде, Блинель, это будет на хеддер. Болгон, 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 Карантинный вредитель Демар, это сибирский шелкопряд, была чайка подтягла от этого дебюта, он как-то в Лилихарге уже вверген был робот. Был бастакы сигнал кирайтинг, это бейлесник, тарбы тахтаннар, лесопатологическое обследование, витаннар, а чайк тугун территориятын, керин уже бахардылар. Бухаста летничество бар, Шестаковской, Намской, вон был хавалар, эткер бар. Оно тустах телетовар, их коллеги лагбут, рос ез защита ден, бу федеральный там так телетте. Келер теленнер, бу харастыр, по юру харастыр, улени витар бутыр, имейте хюкис кухтыр. Сауатон Сахамин Миланович Букенники интернет этим нергер коровине бу хул биллер көстер жаму поллағана бу джейлерин ол бурун бұйыл наха қадыр әлбек кумардақ болады. Кумардарын бу келендер анаминен МТ-лер расыталар бу боллағана. Бортулақ туа бетерін не күчуге идду? Кумурлях сертификаттақ әминен МТ-ху. Сертификаттақ онна тауэ химия Жил хайя баркемигер, я хотел сам этот улагат угене болладит, тон хайенен өсө күһүрөр болокта, анан тон бу улагат эхе хабарга стилиятика харгат багарат. Ухам мактал болур. Кесе хадири. Отоб мин адна курсин саманан Алимова билген келнерге пресс-секретарды хеджа бир көөрөм ипет, анан жөгөбүн эми адна курсин сабын эми бу туханнах күнүнөн истинник ага делемете. Сабыттан коллега метеде. Анандарга. Эти барды. Сабыттан бигетен режиссер бунан Юрий Чкуровтун хасырды теңер гыстахана яндан келебит, аны келен хен кепсетебит. Этер быйыл хадар хасырга локуу курдук. Юрут наха хасырга бар болаатчы, онто билген кумары будан элбахтен этте. Хем аны чакчы дааны бола ало хасырда болдун ки, ха болдун ки, оттон Кумара, чахчел бэв, кудот эт ки хэ, эти онлайн беседка олар гутор, кумар тэхэ бар айда. Уда бар агай. Ону жа бурос тахарстан. Ода бэвэд нэрэстанар була, бэдзэ. Бэвэд нэ старабыд, онда тон онду кынан, ол эм көмөтінен арги тында калыб. Эти бар. Онда тон тында ахтэхэн илле тэй пула, дэот ол кэсэдар хэ бэдзэгар. Арараттон, мэхэн ахбар кумара ордук тулу ёк көхэб. Мэн хобар кумара улаханнык хэл бэппэн. Онда энтэ туах бадзэ. Бырдах. Тохтем это бордак вот она, кумай дилен да? Бордак вот такой какой? Ага, он ою. Ага. Это сирина сирина растат, ладно, бордак, он ою, он это тохтем тут не видно. Кирдай дилен. Кирдай. Ол просто то отту и нерта хомун нугара якар барты, якар барты. Да, хаме кухаган юен ол бар. Кумарысты хинкари он булабин, хабси якан хаб, отто бордак олох. Олох, кумарын тыгда хаджар,
баттаққар өстігіне өтір бәдәр әрімені баттаққар ең бар деп аналылда әдір бәтті ол. Тәне ең ола кей қоғалым болады. Оны кенеттен оның ұлғанны кей қарыстан мәтте. Манны болағана ол үші үлжеттері ұталыр, мана лайфхактарын әме ұппыттар әбітсәп. Әне қатысқала ұптыр болағаны көріңін тұрарарарым. Аммата Тургар турулахыган ярдәне кетә матагы эдер натуралист станциятын үләһәттәр итәләр та. Һәм биге бу баростой җона илганы харыстыр биткән булар. Айылга таккан баран бу бәк бүтән спытын кәнеттән комый һәҗер. Әбәтәр таккан айылгага таккан чәбди калгыннан тыны һәҗер булакка бәк хатар буллагана. Уҗи таһанырыкта ди баран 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 хабытта дим баран. А хатур бакка. А бартын һаҗи дик атын җонда кенән комый ергә тәме бу хайгаллах булу иде. Гело биле дөйдөтүн Кола Эйлинна. Дорабылырын тақтаттан бұ раса ихетін водопроводка сваркалан алджамутының ордулар тәстібет білеген қатысқы үтем демарам бұ беге істәчіп қатысқатын үлләстер ол құрдық көр бұ. Бұ манды сваркаланнар ол раса бұдыққатын туған бұттар деді де. Өйді әбәтім. Бұ. Лидия Григорьевна, сарсырдаңы чайын чайдиялары рәбет, бүгіді өттін үгіз, сақапетерін лоқ тақтыры білген чайдиялары бұлық тақтыры хиқа сарсырдаңы халықыт еңемтелі ақ болдың, онына миннегестік ахаң дені хиқа барғытығар әтебет. Қайда құдды көшуәдік Лидия Григорьевна көрт жағынла ноқсы бұд, алажы тақай өйе бәлі, оны білігінде сарсырдаңы сандырдығар сақаман алағығылы боланынар жа бары мұстандар білген чайдиялары бұлық тақтыр, онында бігі бері бүтін әбетіркендер істәлділер, әбетіркендер күйі қыранын көрілді. Білген мүші бігі беремелі ақпытынан істәтшілер бүтін бұға бірге тағарыққа әрген кәлін, олық үккен істәтшістен әрі ұлар бұп болуын, онына қылғасты қаңырарың әп ама яғат дәлір жоңғытын, оны та бәғатын білгендер әғат. Үті әстердіңді мән қаңас қараларығар ұрай ақал болуқтың ден бігі істәтші бір түрияр, дұрабаларын күмайеттен ванилин арыны, әбетер кремі күтті олыс көм. Ванилин арыны, әбетер кремі күтті олыс көмілі, тұскұтығар көмеден Люция Петровна Покроскеттен бия қағырияр. Люция Петровнаға мақтау болды. Ванилин туғаларын білер әттім. Әрі қыжықтаны кремі күтті бұқ күйі қағы. Мен ванилинін әдір әдін әтчіміне. Оты текке өмдің алтын алтта, оты текке нұмның алтын алтта. Әңәр бәдің бәдің. Әрең кәлін күнді бігі жаммуд, сәргәбет, оты текке өмдің алтын алтта, оты текке нұмның алтын алтта. Біреме бі таңы тиен кәлін әрәр, әгер ергетін кәтәхі бет. Раджилу әттергер түй әстердінен ген әчігей, мичәрден әйін әтті қөпкен әтелдер. Гей бұрттақыма мечия еңген атын әқын әппылады. Еңгірдер өрі біліп тәңге ұйтығар доғының мечилет әді. Әрдеттерге түйе күн үмітінен әғарды, үйтіе күнлер әғалдың сақабыт сірін кәрі, сайын мұт кәлін кәрі көстілерін көрдерін әрерден бігі істәтші бұл сұрияр, бігі әриен кәлілер алу үйтіе әсірдіңі. Беги урод, а кого насилерга ты хаешь, что не помер, бигер мит дорбут. Велинга купте была кошевит, кайут бастаяна, но староста укурдук тюся яхвала. Ювели нам гарулар говорили вар варяны, варяги вид бивели нара. Рад така юте бите, сар буджамут, эве вот, оно это эве кое курс адаптан исфера позитивна гардаливит. Дак улехит Әлбәқсені бәйті, Әлбоғы еті, оны дұрғой болдың. Құсаламын әремін үшеді білімдің әке әрейді болдың. Ота хамы өттің солталан әрділі әдің дәрең кәрі. Солтада ең болғымта болдыға жұнан. Ән әдіна көрсініттен бігі өреммет кейін бәрі өттің біріңде істен өрбіп болықта. Беге үткес кез істәйтші бүтін көрсетіп өт. Қайдақта құшығай күнімді дейбі қырлына, құшығай күнімді бұй яқынды бачағына. Енеде тұрамын бәға қыра ол бұт Ниша
Требу креволла. Он нахатан эгадделанчий бетагам. Усоголог юлагата. И негдан туахбар билен оголорнан, улаханнын, агаларнан оголхемшкерин күнінен эмети бетагам. Барлығар бұрахнығынан түрәбік күнінен жылға қарып олыннар әкен, оладдыңнар үйірі көтуәрді стастыңнар. Әгіні көрі-көрі кейі тәқті бағаны күгірінді тұрбол кейі үйірі күндік. Күндек үшілі жыннар. Осынан үтачылар бары құған кейден хуақ, осынан қанық бары хақырігер. Онна болу күргі мен табарыстарым. Махтана бит. Россия турица конугар кирер улар йылары эталар дистанционны электронны коластахан территориальны хамыхетын составыгар кирер ханчыдаттарга этилары ылы сағаланына бұдуғынан кейін бұбардыр хамыхияхетіндерер. Россия кейін бұбардыр хамыхета Госдума сәтті сыңғыртын бандаттын испегар кейбет онна до онтон атын политическы бартилардан территориальны, оны тәне дистанционны коластахан ытылар субъекторын бұбардыр хамыхияларын челеттерін аныр туғынан этилары ылар. Ханчыдаттар документарын тұтуу 5 сейін үхіз күніттен 90 күнігердері ЦИК сүрін жетін адырғынан манатаханан қамығия сайтығар бар электронны бұғылақ туғайының ұдылар. Рослесхоз онна Рослесзащита и специалистерин белега сахасиргер солкола горуметчи уэнену тарох сухорулене ыгыта келектерем. Бұтығынан Сахар Республикатин экология министерстивете ихитиннерер. Бортулачылар жүкускай корат чугуханан икке уйур участагартарға мұттара белетенер. Специалистер терделлерінен уэн даур баруада титтері эчеппит. Уэн тарға мұтсирин опсы ене 1900 гектарға тибите этиллер. Сахарегаре би тоғын түйеткихи коронавирус табыты бегергенне бұтығынан Республика сүрінүр санитарны бұраға Роспотребнадзор регионного салатын салаячыта Маргарита Игнатьева брифингами гарихтиндерді. Ол курдук жокускеге эби 6-10 хилалжи төбетіліне, Ленскеге 19, намыңа сәтті, мәңі ханласқа вонна минеге үсті, алданға 2 кихи. Бұ комиссиота Республика үтінен уапсай 2 тыхынча үсті сағас кихи коронавирус тата, олардан тыхынча 30 сәтті кихи толыр емтенді. Роспотребнадзор бизнеси качактыр мерени кехиин ыстырапты суога бутуунан тас ихтиндерер. Карантинтан кас даганы түхүмөктөк таксы болууга. Бу кемге иддебилик эспиттери ыстырапты суоктара. Карантинтан таксы туризм, ресторан, кафе, фитнес кин кере себере эгетигер сыгыннак. Бу вопроска муннега Россия Бырбытылстыбатын вице-премьера Андрей Белоусовка болла. Ол түмүгүнен коронавирус буллактарына терилтени карантинге сабартуунан быгардылар. Оло жаа коммуналдык кахасыптынан матага салатыга сайынғы ұғыс олынан тедірлік тәқтас, чоқ бұйығы бұланы туылла. Бұтығынан коммуналық қағастыбы министерсі тетіндерер. О күрдік аммаға хүлбалты тұхынша туынна қытағына құттық тедірліне, сомарсыңға түйет тұхынша туынна. Амматағы сала тас чоқ ықсалатығар оттығы тегеге сүйлбалта техника күттіңілі, олық жақы коммунальны қағасыпетін өреспекеттағы салалары 2 тіхінші сүйлбе, 2 тіхінші хүйбе бейтілдағы қыстықтарғар өпсайы 300, ағуын 2 тіхінші 200 туынны оттығыматық саппаға тедірліктәк. Хотугулулинни федеральный университет инженердера Джон Тагурхар серен дезинфекциялыр мобильный системені оңырдулар. Бұ системе Джон Тагурхар сердерін кире анларын таңастағынғы ананар. Терелі оңыруға тепловизор схемаларын, термодатчиктар системелерін, обағаз веществолар рецептураларын, атақтанған растыр системелер, тымны туман онна ультрафиолетовай растағын генераторын таңы ұраты нюмалара туханынлылар ден инженерный кластер салаячыта Алексей Скрябин. Кепсәті. Эгер сонда реттегер болгом тоотихин мактанабыт. Онтон билеген биһигеже, билдерин курдук отыманы күнүгер дөйдүдүнөн Россия төрүтсө күнүгер улартылар келдериге коластаһын болууга, бутуунан биһигеже коластаһын кайда быхлахты гыдылдыгын, сихили ким бибардыр хамыгыя Бәрістедәжін ұл бәйәтші Иван Михайлович Андросов, бейінгі кетер бұл әсіп әскі тақсын сихилі білігіндер яға. Иван Михайлович, үті әсірдіңнан? Үті әсірді. Сейчас Михаил Гея, он на радио и телевизоре когда-то читали. Был же коластахан, когда гытыл, ай, бутух на джабихиги, короче, бит истечили, бит билехтерим багараллар.
Оттан, бо бесеген бастыгынган Россия президентына указ келип аттатам, коластагыны отойманы күнүрдү дегенден, мандаттан көгүлүп белеги билеген, гарантан билинген Россияден турас ситуацияны уктандар бахары улундула. Эненен беги быйыл хас халавы белемни битенде бу көбитенне таңаттан тамбарсын. Bilingi bu maygı gəhətdi vəhindirən, bu maygı gəri xatırın ustuqlarını şöttəmiz de Lülyan Qamsan haqalatı vəd. Bugün gittən qolu buram bu kolastahın kəmigər, beytin gedikten tələhiyyən qanlar ayanlayır, barar kələr, əmtənə barar canlar, troxta teritoriya tağı bir vəddir xamı hiyyəğa, onunla ımqıttın nöngü, onunla qosusluğun nöngü zayıbliyinə. Bir ekran içerip anlık bolcak büyüngükten havalanır. Behe sigilattan hüzbe bir sigil adılı. Onunla tam bir hikaye tabi var daha hâmi hizin prinsipe diyen bu ustuk maygını, bu hizini maygını uçuvattan John Herge bu kolastik ellerine, sayan dağını otan karısallah buluk tahtiyen onluk prinsipi tutuharız. Bir ekran bir hizin onluk Кин бывады хамы яннык хоругу турадда. Оннатан бывадаган бу Россия Конституциясына улары тийни өйүгүн дөйө бекин дөйген вопрос бар болар билекене. Манна Россияга улары мон ала сааттан фарби дигерданын келен кыттан коласы бракта. Билден тур маннатан биле Ağaya kategoriye kıstı var. Bu beyete kömürün tam kayıq olur. Onunla hud biri güvenden canlar içinde kıstı var. Manlatan bir republika ve diğer ağız içeke bu vardır. Bu şahsa güzelliğe var. Republika 35 uluğu var. O bilgin barı atın belemlenen uzı yuhallara duran Хайда бар болгон учурдан төлөө ханашка тахарга белемне. 16 сыйлык бияхал жасыктарда бул жыгамайлар эле жыктыра. Беш ийин 10 күлүктөн рафтар оннан ролу ийе бу участоктарга жинне жинде дах точка бар. Почти 500 чека точканы каламат коласа деп тартып агыс деген турдук кийине. Ону билген атан колура бийи буланмы дедде. Хазан холуд болгону билген Onu çok kaydan, soğulu iyi bilin, son oruç karda kadar bulan bilgin ucu barda bulan ustuk da yüklerde. Ona ne bulanlar hanıttan perikli oktalına hıcanda. Anlık ettin. İvan Mikhailovich, hamamay John'in tiri her girem anlık. Bili online kolastığı bittu, ebeter bu distansiyonu tutahamıd, baramıd, bili urku kolastığı bu kurdu, bıbarga kolastığı bu kurdu, ki yemid kolastığı tak bittu. Otan, tradisyonlu ya, bıvaldir kurduk kolastığı tak bitt, manatan Онлайн коластан бехи бастан туран Россияден халды киленер технология бүрүдүнөн ол болгону Москвага онда аяк Москвага дейтерсе бир эки окурка эксперимент кылдыгылда анан бала беги традиционный бу бүлөдү участка кеген коластык тапты ол гынан баран ол бура өрөтөндү буну ханды гаптайды суранан келен коластава жаннар устна онна волонтёрдер менен телефондон мен бу мандык адрес болору буйвардачы көйөм барат кылам бу мигин жыйга келген коластардан жыйын болдуктарына бийгенна тийими коластарда бут ити хамы бу буйгу коластарга хамы сөзүн олар ийгилдик болор ондан же том бар санитарный бу роспотребнадзор специально бу мандык балыгына деген балыгына орбута колбурам Sonra mesihlik hepsiyim hep de. Kolumranlık diye kolası ki bar bollağına yine bazı müşahattan defin hibbe 5 günlükten 30 günü verdiler. Onunla bastık, ortayın bastığı günü ver. Bilgi bu vadil hamiyalar bu çiletlere nabırlıca açıları gitti. Bu ki epidavir ettiğin ağına manlık paket verildi. Spesiyelinde naburun oğlunla, Aras Patrik'in mazgur içlerinde açıdığına Onunla burada çok ilerici. Onunla sayanda maske giyiler, peşahatçı belirler, onunla uruşuka belirler. Ve o paket olan baran bu diğer olur, bu vardı açı, onu barıtık yeter, lisan araştırırlar,
учетным заявлением на толлар, он на бюллетене коластыр, он нам тут там пакет коламатит, приверяет Анне, он бегает там, там, на бастатан, там, на мне, барсама, скала, пеща, скала, мухаддар, халатта, ландлас, он на ландлас, он на бюллетене, который тут дана, туха, джахакугалда, он на пакет коластана. Белинга Барбалайна, это не тот, кто ходит на Вот, он на метро бар санитарной норма, го балаганян учетан, он был санитарной норма татуглога. Мы билет пэдим иди. А то, где был сахтекке келем баранна хайдак болады иди. Манна тан, ми кин бывадил хамыгия, ванна Роспотребнадзор, бу балаганяга, тон, ми стесяне балаганя ордула, ол курдык басатуран, бывадил кэмне, бир кэмне, агыстан вон икки, ге эреджире кибар булакта бувадир хидге. Оно барто манна бут кетан кырылда тутухалла. Иран ихтия ха температуратын кемет дилде манна дистанциянан. Онна температурана тен кетанай онна мия балхайна оло онла хадже. Онта нормальный температурату хондурува кигалланы же. Идитин дезинфекциялар маатлар маска кетер уручуталар. Он на колоссе гигант, тибетинова гигант, он на кинне паспорт на растам будет кедре, паспорт не вене тибетинам баран на бюллетен биленде, он бюллетен улан баран кинне колоссе гигант, бюллетен он угар он на кедре таксуват кинне асин тахарин на бу иран ихерджен дитта контакта спакудду он гахеста. Он на тен биллен тана бу ку душастек постоянно обработкаланар. Это мне надо было холубра, бо колоссы участка, бо вот там он нукванник, там частный секретный вирус, который там вот эти мероприятия должны были быть. Ага. Сегодня была на Иван Михайлов, корбетах потратил один, один коронер на хайвер биттерим биллерелер, он тенге прописка на нерк колоссы бутту, олорор влелисер битнен колоссы, потом хепту один и таллар, рай прописка мух корок колорор боллах пон один и таллар, он на отуин магны гукуне, чага улелабе бутту один и таллар, мия кирелер. Отын мен күнүнө сирде багылат. Сирде бир ага. Мен билдирди бите. Вот анан болгон ол күндөр эле беттен. Ондан прописка тан прописка хариттен атын хетке хиддер бар болор коластат деп бүтүн күндө заявление курдук. Күн бүгүн бүтүн хаңлан кини өмкөтүнүн госуслугунун эбетер территорияда бува дырхамыгынын эти бехестен 16 кызлы Отом он отсечил оттам, без него он так и не тянет, не участвует, без этого участвует табу, а дыхам ходит без заявления верным баранже. Отом ему на юге ханда вар было, даже Москва до колоссенца, Калининград до колоссенца, Сочи до колоссенца. Он это. Хэппи Иван Михайлович, будь настеда, сюрдех, бо лох чингатен туран бияха бухаран ихит нединг хинеха махтана бед. Бүгүн сүтүлөх күн хагламутан хагарда ва нүлөнгө сүтүлөр багарып. Кесек кадири. Өстөдөн телевизор кресилер жолунда хехеп жолан мишага гейяга хехамандагы сүтүлөр багарын. Нуруй болун, үлөлөн сантан ини иштеште көрө көрөн үйөрө битере. Баштайбыз. Өстөдөн тобуй бар бут оттон же чуга хатанаксын тохо болор бут биле болон оттон хибес кеп жакпыт. Аннык. Хибес бар бут, билден турат. Кесек кадири Иван Михайлович. Ага. Я дива так кеше болот. Я дива кетенге дива ке. Ага. Се ботто манна ити барди миша барын били мишер ди бикер манна миха жоннор ат то куйданер эллерсе. Аны күрәк билдер албетте менек. Нарот нарот де тох тен ата ни. Ат талы болла ди биттер мишер диян кайдагы мишер диян баростой ди биттер нарынчана диян атты кое. Бахты манна ити барди миша. Мен мичие ди битме. А мичие ди. Мишер диян. Гейе болон битүүң этеинде мана. Ондугун баарын эле. Анан жаттан күндө биге стажда бир көрөчү бүтүн
Кыспыдыгар хандыга атна. Сүрәк тибите. Бияқада үйрәрин. Бүгүн жа халламы турга хайдага жаны күстәр. Бияқа кисәр итетәр булык тахтар тәм бихи вәми халы бу хаундар бекентен туту тахарды тоҗа тақа билеген кинәтнән бу бүбар итеннән билеген кинә жа бүбар э мунья хакыттык та бүбар кадибе. Мунья хакыттык та аны бихи туту тахара госты бут кинә туханна информацияны бихи җәмәт ярга гәбет әйтә докторын кына хаундан билеген тә бихиге үйме күнгә халламы турга хайдаган сәйдибезсә. Сахасеригер каллан турга. Сахасеринага күнүчөлүк атан көрөр кийин эхтиндеринен бүгүн хастарда кийин лустарга бержегестекке 1 намга 13 Покровскага агыс крадыстылас. Элинең ары лустарга аммага 9, борогонго маяга үтүк көрге 1, чурапчыга хандыгага ус маяга 11 крадыс. Согору алданга түөт нерингирге 5, бүлүүнүнөн бүлүүгө 14, үйхэ бүлүүгө 12, нюрбага 1, сунтарга 11 крадыс. Өлөн алынтардытынан эжигэнге 13, сангарга 11, арга минеге 12, ленскеге 7, өлөхмега агыс крадыс. Калабан дегер лустаргар Зырянкага 13, орта халамага 14, Черскеге Чокурдакка түөт, ус нерага Белегарага 9, конууга 7 крадыс. Жаңы лустаргар Батагайга 1, Батага лытыгар 7, Депутатскайга 6 градус. Хотуглорға өлөңі 14, Саскалаққа 1, Тексиге 0. Джокускай Курака салгын температурата билингі тургунан 12 градус сыла, салгын баттағын әсәтті 104 ағыс миллиметр кәтен, соғырылу илінтен сүкіндіға 1 метр түген нәқтік тұйларар. Бүгін күніс қаралан ардыға күніскі температура сүрбе-сүрбе 2 градус сыла болар сабағынанар. Дети годы сюда очень кумбихидные кютеры, что кая багарар дахтан бихи вирёх тяхпит, бояк на агар дахту херден, вирёх кавануттан, бихиттан ва аспетар дахтар кентан мастар бутылух наха чудук бары көгоран таңастыладды. Хатын нарин дырылар ки хэрэ вирёх, ки хэсё даан халгы олух олару ханада өсө күйрер курдук. Мандатан илжиттер баалар сэп, ханалас улуухун Матриона Егоровна Васильева атнан икки смалджағар ортос куотын, икки тыгынча сүрбе сыл выпускниктарын истинник агат делибит. Эрел оғы төмсүтін активистарын Александр Вайхананы, Евсеева Валяны, Артем Львову, Павлов Гришаны, Лукин Ваняны, Сетегуля Сколны, Петера Джорутуган, Гитлинага Делибит, Букурдук Мельджик Охте, Олехит Аймнилах, Сыгыннах, Уэрюньян Майгылах, Орюси Тихилях, Болынген, Бағаналарын тирерделер, Чолан тирерделебит, Прохорова Надежда Улхан Антан. Утекин болохтун әддеттерге туып яғылар тапталлах кергемен розаны, бес турия уаттарбын әрелі, әрчиме, айхалы, уруйу, уйгуну. Саман сайын кәрбетінен жетегістендік әғардалейбен хотору тиегін таптыр ағағат оқына ғой. Наға чүгі әттардақ жоғылыр көр. Әрел, әрчим, айхал, ұруй онына ұйгу. Сахалы аттар. Барта онына лағу олаттар. Лағу оқына ғой дағыр озылық абыра мүджендер әбітті. Отарай Михаил ән олық бәғір аттылын, Михаил болан бүт сахалы аттылын дейлер болар. Қанлык аттылын әнеді. Ән кейхі көріме, ән ехамына ат бөтін ұталар. Мечияна кодия біттәр еген, гейіні тетімчияны дейқі дейді. Олық тара жетін атын хүгенені, ондық аттамық болан бұлар дейді. Олы итәдер болан бұлар дейді. Гейіға мечиліне ден ат наға барсар ден ұпыттар наға чүгі састар. Наға Севотан халгыйти курдуготан барани хэбит алохтах биремебит бихиэхэм. Агыс чахын омну 17 минуты астам. Бихиэхэ сюдаганатон биремелэхбит. Бихиэхэ тон хатору кэменэн жасурдаах интерихэнэ мэхобану бар болуға окурдук бихиэхэ ботанической садка яблоня сиппитинже көрюхбит или харахбитнан. Бу яблоня упона келин даганатон көрэрэнэ би итэхэн ауп упона барахсан кэнэ лоу үзэрэ күн хитэрэбит мандык. Селигилэн шуй бата көстерэп нэнэнэ ол кэрэбэлэ түгэнэ бүгін бихиэхэ коллега бит арбитатар букина көрдөрүө төмөлүнчө лох коллега бит лох биле бүлүлүү трактын логонду батанычка сакы көтөтөнү хер. Итенне төм бияха сахар сүкөнүн төлөх үлөхөттөрө. Сунтартан холбону бар болого баратан билер болох тахчы мандыгыраны. Мен соочуга сүбү тапталым. Мен соочуга бут жолум соргум эндиктен. Мен эмиске көр сүбү тапталым. Мен соочуга бул бут жолум. Эти эндиктен жолум. Сана бар, на-на-на-на-на-на. Кімне ағылылары егеттін білбіп болуқтақы, деді біхе еға тайбарын күрдігетті біт, оны біхеге жа бәт сұтыры көмінен жарығыттары сұнтартын біхеге бұхай перге тахарық бұт. Эколог күннен оғылы бұн Ленаны, Русланы, Иделяқ күндерінен әғырдалі бінден біхеге әджікелер, үтю әстерінен әрдеттерге ден хұриялылар. Бұманна үші бәт оқ кәлбіте барын, о
Ону тикут коттаран кебисти. Итибарен Миша манна жону буту янган жон манна барта ааттук куйдан эрелдирд. Мен кимеде буту ибатим итибарта саамай тухал нах информация. Сандара бурта хавадиян кайдагай. Нария диян басар байы инди. Пластик буты каттан манны кергелери оңорок көхөп бижутерия диян иптикор бун хан шуебатта. Уа тускар тухан диза захча ди? Жабу манна, жабу бихекола хаамай тухал нах информация кер. Бу хайда худу керетин бу итарга оңор буттар. Кер? Пластик бутыканын эмендиги оңорун атадаги. Ох, булай, ятын эмей берин яканада булай. Бу ким боларын ката биби билен баран бут. Бу бейт оңорор буларын ката аныгыски бири бичер бу кинеге тебесте хат бутту. Жекер. Ката ходун терехине иди. Итин өмөрүн не кайда бутын. Талбаталарына жана бутын өттө биге кийин эгер тарых так бут буларды. Анын буларын биге кеттен бу өмөрү. Этаханда жерин кантан булабын. Отын не қабутын кен бұл? Бұл қатысқалары бұттар жолы қоғы хастен хұриялылар. Отын бұл пластикка мен өсті білете қадда қосы туғаны қоғаби. Бұл бараққаттары әдіна хат шөйді қолық кендер. Убайтты бір атысынандыра. Хайынғы хиньяланды? Бұл кәлілі көр. Қадда құрды күші өдік пластик бұтыққа неме туғаны қоғаби. Кома холодец потах, мен хебек килор дуб тарючий батик. Джеллери на растан киргет килор дуб. Учий батик себе. Джеллери на растан киргет килор дуб. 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 Джеллери на растан киргет килор Дуага та хариқ қатын түсіп. Қадыра мәнді тәлге хатын мәнді кәгетті қачуаты көстері болу дейбу. Көрі ол біле ол 6 литр әлі, 5 литр әлі бұдық көнеке. Оғылыр қытары жаңын әрі ұғы қытарға да алын тірейхіне. Оғылырың біле ол оқ. Қандар ол Дисней ленгі, хақалы Дисней ленгі жар күту қананан барандар жа. Өрі күті оғыр оқыр өлейді бол Сеп, отын күнді де оттор, салғы бігі баран хевет еті күрдуге, хеге отын бұтылқалар күт ныта турын көріңөрі пінгі бейіннер күрдуге, ме улыхан 5 литр әлі ақ бұтылқалары мен ор бұттар әбіт, қарақтар да бұттар, өсі баңчик тақтар. Кейі жақшы да аға таба таға ден хуға, тұқтан бардыттан оттан туға ғата харалар. Бұған бұтылқаланнан жан бардыттан Бігі қаяндағын өттім бұл мандығы әфір бітігірі ме көрдірі өқ бүті. Ата еманна ат тоқ күйдан бүтін өте темін әбіғақ қайын мен өттін. Әбәмі атын үйді жауын балағы еген, пилаге еген, өттін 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 Туспа каналарын аргытай бітеу олар дейін қата бейіғы мәне бітір ол. Туспа каналарын пұлы пұплай дейін. Әбдәеттер дейін YouTube каналын арнанан ол. Ол түбігер түсіп пұлы пұплай. Жұмана бейіғы істәшілі бүкір бұл қадда құдығы шөй бақ қатысқалары ме. Бағаласа түрі әбі күннәқ, кейі бітін әғдә деген туа дейлер оқыдық. Чорапчы үрәқ көретігер олар әвдеке Михайловна Сидар Ишевіні үбілейдәқ күнінен бе ғым, бе сағын томточы тол бұтынан кергені оғылары сенер әғдә дейлер оны бұқыдық қартысқа ұйталылар. Бейім ебі қаддағы күтті ғабыр, бейім бе сағын өттін. Наға чүгі сағын өлің. Әлергіл олық саңа сағаланар саға, оның біхеге істәтші бітігер бүгіндің тапты, чуға жүрінің өрі әттігер бар боларға біхе бағара бұд. Ота жақшы дағаны, бұл бұнда үрі еңінтің біхе құмай оқиын білген туралы кәк бұдсу, әфі біт салғанан бар, өті күністі да әйгі сөбілер өлгі қаян дағаны біхе тұлғыны бұдар ейлігіктірі. Ота білген біхеге саңа рүйені істек қая, ол көрдік олық Дыбар өрі, мен бар болом. Очы барсын ұлайын әбітті. Еті күрді оттан ғаңа үрін істебет Михаил Кичкин, оны Амикан толырларға ұлып етер, Кешір Лебедев аттығар бар болом. Икі түгінші, икі үз үрбе. Әті қатып қызы. Үрбе, үрбе. Бұлыстап күнге, мейчәр күн сүдер бәкке. Туманнап түнге, Кімті күн бүдер бәкке Сыласы әңін Бәләқті тұр әмеғі Әрі Сұлыста қалан Бүйеғі әрі анан Бұдақтар тұлар Әйеғі сұрулалар Үтіс күттан сеттен Қанна дағаны үрбат Әбіппен Атты қар әрі, мен
бар болом, жолунан толором, аттигар эрин, мен бар болом. Сүрәгин нәксән, долгу ярда кемиге, ақтылан курус, күне дағаны үннәр. Тапталын күн, сулус бұттерге ғаден білләбін. Әнәрі таскар, бар болып құн бағардым. Орбұйду күтіс күттан, седек бін сананда бүн. Жолпын бұламын, таптал туғынан түрі ұлы бүн. Тигар эри, мен бар болом, жолунан толором. Тигар эри, мен бар болом. Михаил Кычкин уна американ толуруларыгар 2-тинчи сүрбеген сабыстанга бурулуу жарыдан беге истен хардыбы чакчыдан начы ыры бу маннаттан бир төрөбү күнне хаткыта кадар ровну өттүбестеди. Аха, ровну аттыгар. Тигар эри. Мен бар болом. Жан хача курут айгаттыгар таптыр эренер жоңут бар болонор таптал бардын кынаттыр болады. Таптал бар болон ки хоттон улакка күчтө ханалах болар. Таптал бар болон ки дор обай болар оголорун тон хендерин көрөр онтон. Нашы бүгүнкү күнгө аттыгар чугас жоңут бар болонор деп баганабдын тирет дебит. Сандары дебиттер. Ката бия хакыр таат бия бита. Михаил гемишин деп баштат дени. Жубат көрөнөт. А тин току дабтартан апытын току дан бит. Бүгүн күндөстөчле бит өтөм беге хегиттен бу барагылдыкта бөгөсү экистен тухага тахар бүкөтөн бегине кетере үлөстен кайда кудөтө беге хабарын те бюджетере көл бүппүтти хүддөчө дөңөрөн тахарлар биттен эти кудөгө хегемеже бу талбаталаңдын тухадангыт илигитер жогурдак булаңыт бу экистен өстө хаддак тухага кенне тахарагаты бу мандык харскадын бегине кетере үлөстен беге каяндагыны көрөн ахарык бут агуон сылларга путёвканнан Грузияга хыннамытым деген кепсирхе билистечи бит онно кумар дахсырга суу он хөк бүтүм дебит. Төттөрү көтөн Москвага чугаан ин хемелөт алууныгар бир аксырганы көрөн аймакпын көрбүк курдугур бүтүн көрүөтүгөт. Дойду бүтүм акты бүтүм хотчо бит. Аны хана атакка деген манна. Беги бир истечир танатын үлөстөн ыдыр. Аны хачо деп сакчыда анаттан оннук барда хатта кажык багар ки кумар бүтүн аксырга бүтүн дактар бүп болу. Бүрөм бүчөн бүхөтүнө. Би хатта бу харткаларда эжиттер келелерин биге күтөбит. Сарсада үтүсөдөн ге Михаил начы саңара негерен кепсен кел биге түчүгөйин дептер. Догурдулар Нюргун Харыстан сенер бер ала же бухар дем деп кер бу. Начы де бухаталар жолу. Чурапчы бақсытыттан ағарды дейін әтәлілер әйгіні көттар ұқпыттенің ақпытын ұқсы-ұқсы бұт тұғары көтті, оның көттар ұқпыттен дейін мәнін әтәлілер тұшыдан ұтыр әрдеттір ғалан алар дейін тағын ақтарын тақтып түргендігін бітерер болық тақтар дейін. Білген тұшыдан тұғырығыр кейхі құсын нағашы болды түпті ғыта, кейхі білен ақтарғар таққанығын әлілер білі қол бұ үт, әппір әтір тұға, ұғырот көрөхіне кейхі ұғысуға, хүбекілерге, моркоптарға, ұғыротқа, ұқытағаны жа үлі бі ғоты болады жа білген жа тұға әрігерді. Аха, бүгүн Сканди хамыхаджан фиолетовый нюргухун көрөн үрдүн көттүм деген эппиттер бу ханна көрбиттер багайыны улууска бүтө дуу куаракка бүтө дуу куаракка мия агаяк местелеринен фиолетовый нюргухуннар бааллар үхү Дие. Бу манды мен неге кылаа бир бетсенчендер бен агадалибин деген бу эбелере сүрдөгө чугай каллаш оңорон баран бия хацкаларны бут сүрдө карачан оголары үттер уркутат деген барахаттар жылатындар мен неге кылаа бүтөрөндөр кайыя туха кихите бол буттар. Көр бу Ага, чугайла. Бүгүн камаха жанжан бу техарскан эттин да, амматтан аргыланды. Ага, те аммага баары бит бу мандык. Ондан аммага орус интерехине эми мандык токтор үмүттөрү битти. Хебеккилер тух кана кореяга барды да ол хебекке атынан кебисти ондукуд сакурага майгынныр курдуга япония японияга билген күндү көрөчүлөр бир истечилеби биги билген күп кылгас реклама токтолууга барабыт ол кенттен бири битин салгык быт ботаническая садка яблоня кайта уйнап турарын көрөбүз эттер
Я хочу надеяться, что сим бескунь хастердетен уйрекоте пилагей буртахва, онна Михаил Сергеев стал гюлютин итабут, гейбтерла атан хуреме бипеттерде. Жоттан жаренер бипекудук реклама барех патинине, эрнер бипекудук сурдях кугас реклама болла, онна эрнер бипекудук билегин бихиге. Олох каханда корбет огминон чехнетебин. Дебилин коллега бу кеметнен олону көрүөк бит. Яблоня үйнен турар ден билегин бихикеп себеп бит. Оны билегин хеке эжигутуя тахара бит. Альбина тю эстерогулу тю хастардан нан? Тю хастарда. Гея Михаил, дураболарун, хеке онна, хеке күрөөчүлөр китигер, иштеячилер китигер. Бу керени, бу хастарда белех унабыт. Кыргыз курдук. Бу маган себеккилерде этергедлы күөк каллаңа жери үйнен турар. Бу яблоня. Суб участка биги хайр бөлөк бүт Жугускайдагы бу Кутугулу Лиңги федеральный университет ботанический садыгар келен турабыт. Оттон билигин бу мин турар аттыгар турар яблоня манна кагыз дасылын үйнен утуанайдар бу яблоняны. Кайдах үйрдәлләрен қасыл кене уған тәнеен қайдах көрен істен олардыққа кене уақан үйнені берен түбін білге ұчуанайдар бұд, биологтар бұд, Кутугулу Лиңги федеральный университет ұчуанайдара тені ұстуджоннара үйрдәлләр. Үлан күрдіққа бұ Кутугулу Лиңги федеральный университет ботанический сады. Манна барда сүз беген арас ортақ мас үнәйі бұм ботанический садқа. Үнер. Манна биге өссе бу кустарниктары тенне от үнәйләре аттабаты бит. Оттон бу көрер керечен себеккелек биге яблоня бит. Бары хуга 10 эре күн себеккеленер кеме. Билеген самай силегелен себеккелер теңезли күнгә тардыган бу үерен мичилен сандарын туран кемнерин хикай көрәчләргә беле хуна бит. Оттон жем сорок бу яблоня. Кине кайда сырге тураруттан итене кайда күрүлөрүттен себеккитин бутона таксара эмне араз болар бит. Колобур бу мине яка көрдүрөр яблоня бар. Бутона бу быган кайюя мантан жем бүгүн араха күнүккү саңаргар онна хатыңаңдлы бу бутонтан себеккилер тетерен таксыктыра. Яблоня самай үчүгэй диен бар кини билден турар дробьяга лухан тухала. Оттон бу билигин эхеги көрөр яблонягыттан күгүн манна балаган ийгер кихи тыңрагын сахам размердаг кыгылыңнөк көгүңнөк яблока таксар. Ола бетер отон курдук размердаг. Бу билигин мен эхеги көрдүрөр бер кастаганы яблоня бу араха манна үйүнөн турар биги сакабыт тиргер бу даушка эден биги кустарына яблоня бут үйүнөн турар оттон эппитим курдук манна ботанический садка сүз беген арат мас үнэи бар ол тугунан биги дендролог иделях бу дендрология салатын себедистеям Ирина Трофимованы кытта багалыста ага эфирге буга колбана бит Ирина багалыста биге качугаха билигинде Ирина биге кепсияга кинет тигер бу Барбарис үнэи бул батта Ирина багалыста кайда кини үнэри ту кини отоннак болар эй Курдук кетерен тахсиги. Бу не бутондан көрөттү. Ондон бу себептеги агаяк тиханы болгон катына, бу 5 айын шүрбеге тийинчи кылалар экендиктен, уже автобус толору себепте ахтак болгон тахсар. Просто тогун вегетациядан арыйда койду хагалдыр олеген. Же күндү доктор Олус интригене Ирина бу бети дендролог боларын бугытнан бу үнэи кахан кайда бугыга майкерин. Бу сүчүгэйдик бартын билер, ондон чоган кичирип
сирень во чахте майи ган требиджаннар мастара болар. Талгы Ирина, бихи гусит тут от яхсити, пожалуйста. Бесе уйнайдары. Сир карас мородина бутын кутук болбата, сене декоративный. Отанын жихина кыгыл болар, онна сыналанары джен отана болбата, именно вот тас көріне. То есть, әлбес бағай зеленый масала, онна күргенге ене форматын. Күрген барын кенеға улақан бөлек құрдық, оңырдыққа кене олыс жүгей күргебай көштілек болар. Оттан амтана кенеәне қолыбыры миннегәз болбатақ, онна өңі бігеға қағайыр көрінер құрдық күгіл қара болбатақ, күгіл болар. Олар ән аты кенеәне маңыған дед. Өсті бігеге, баярышникке келеріп ту, бағалысты. Қайта құрдық о керене күнді доғынды. Оло бетер сақа хергер үйнәз. Оло бетер қаярысын күйнәз дұрысты. Бір кім қаярысын кәне ен районны, олығын пока себек келедік. Сеге баярысын дәрді тұзы хебек келеді. Оло бір бігеге дачаға бар баярысын күт қайды үйе хебек келеді де, ол біле ұлықтоғы болан доллағы де, оттан тастан келе, бұ білеген де саңа себек келенен ере. Де, өсті білеген бігеге бұ көрдірі қайнары, бұ маңына өсті ботанитескай сағатты күнді доғыттыр бұ күрді күстар, нектар бағылар, оны көрінері арақтан көстер ду, Михаил. Көстер. Яблоня үйіне, бігеге білеген яблоня күстарнайына мүмітін көрдір бі дебет болақ бұтына, бұ күрді кіне мас бұғытынан әме, бұ күрді үйінен сергілен тақсар әбет көріңері бәді құспа атақта. Әлбінәті бағалықта етіңді өте жияға бұ бігі күрдің бұрыс той жон өте үйін әйлер олырды оқ бұтын хөп ту, хатаны ду. Өйрақты әғара жон олырды олырды. Мас атылтына нәме жарыстына бұл. Мас олырды ұлда 200 орлақ болар сылғы. Ол өте сас май ортатуттан июнь ортатуар деді. Күгін өттүйер болғаны ағыз ортатуттан сентябрь ортатуар деді. Отчаны бізген аты бола тұр әрі бітті олаты. Көріңді істейті дәхі ғырақаны. Қолы бұр әті ябланя, әті барбарий сеген олардар бұтығар. Көріңді істейті бізгіпорның адылақ болады. Оны самый-самый жінден, именно ұқытуытын, онына ағатыытын көйек қанады болаға де. Оны кені жаматы неме дерің қоғыз, бейін ең күннаққа чөйді күйінер бұқылақ де. Аңаттан көпсәт, аңам бастан, масаладар күннақ бұтына местетін талық бұтынады. Ол үрдік шыр болықтақ, құранақ шыр болықтақ, оны күннақ шыр болықтақ. Кебеттелер үйнәйлер күні алдақа ұнырықтық фабилилер. Оныттон инчаға еме болаға де, ұқытылықтағы болады? Только промывной водный режим дембар. Манык сас күрек дедегер ен у мустахтар болады деді. Оннук у мустар сеттер бар болақтарына оннукка селеге сатыгер, онна үйнәй сатан тұлып бат. Олихин бізе уутын әлбәғі кутабуд, но үйнәрі шедбік куранақ болақтақ үйдік. Бал бары манна етерді ябылыны денгетіге чақчы жабылықы үйнәрді хуақты дейін идалар. Үйнәр. Бұл шебеккетін оннутығар күхін отонлар бар болалар. Ол яблока. Туға тас көрмейттен көрді қой үйтікчі ете мағынға тұлалар яблока көрдіктар. Қадыр күхіллақ, сахар қайдақ, үйін көрдік. Оны амтана болағына білі көх яблока кейсілай болар деп, ол көрдік болар. Сон қағын түш бүтіктен сұмыр, онда менің ер. Қолы бір бұ, бігі тәчі бұтығар әмей, бұ маңдық яблоне олы орты бұд, онтан таққа ғыл болы бұғылақ. Оттан кене, оты тіңін сыл үйінер бұғылақ де, онына күхін ете балаған әйгер кене тыңырақ саға. Бары оға бөте ғамай ұлаптыта, ұлақан әрбәқпет тыңыраған аға отынлағы болар, оны антуғаты сет, сен көрдіққа біле антуынаққа яблықы тенен көрдіқ ағыр, кеслік ары маңық біле туақы нүлуын ағысамтан ағы болар, хөп болағы де, ол сөптіғақ отынына ден болағы де. Арағынай пазидла, компот. Сироп, естің ұруққа бетінден олыс меніңіз болар. Михаил айген істебет? Аға, білеген, қандық маға атылғылары білеген? Білеген, ассортиментіміз ұжа ғаяты. Атак, яблоня бар, баярышник бар, бұ карагана древовидная бар, кенеттен изгарат ұруққа бұл кәне. Қолыбыры бұ маңнық?
Көріңірі, бұл мәнінің қолыбыра датика ол бұрын ұрыққы әдебет. Қолыбыра Турцияға, еге Туниска, Грецияға, ол бұр дені қанды көрбәкі текенелер қолыбыра бұл экологияларын дизайнын үшге екінің ұрарылы түбі құрдық ол бұрдарын бұл еге білген көрергіт құрдық. Маны кырыян, көрен, истен ұңыраулар. Күн бүгінде бұл ботаническай саатқа Ирина Төхәлбәқ кейуләлері, оны үшін айдар маны қайта құлелелері. Олық қылғасты кәйтір болаққа? Опсана бүйе сүрбәтті кейуләлі бітті. Түйет әдделі ақпыт. Бас өрітер әддел, от үйінәйіні өрітер әддел, терапическай, субтерапическай үйінәйлері өрітер әддел, орнаты. Олықпұт әтәңе болуытын, қайдағары бұл маған себеккелер күйе қаллан барытын тұлғылыр күрдік. Оттан бүгіннерге олықпұт кәретін өссі бірді, чүнгетен бірді күрді бігіріш бүйлік әбітігер, соңын ата күрәчанлар бар болылар. Ол күрді күн көмчүк көнеріш бүйлік әбітігер аманнай соғытақ ат бар болыла, онына Абу Бакырден әмем ұрыт қанда сақа әрігәретінек ата қоқ күрәчанлар күн серін көрділер. Онан күнді доғаттар. Олықпұт сайдарын кітірі, кей олығы, әме бұл үнәйі олығын тәңе сайдар, етені кереғі үтіуі қатарды әр, оның сотыру кәменен бігеге жаң жағақ бүтін бұл күрдің көққа әтәңе үттенер біт тұғығар білеген сөптіғ мерелері тұтығығың онына эколог күнінен бұл кәбаргетін тұлалы ерейге біт әтәңе чөл болын. Әлбина, етімдерің ең мақтанабыт. Яқасы тейлақ күні, оныттан ұтыры кәменен үләбітігер көсті өк бүттенер. Оның ұта тәлік жи. Маға сүгі ябыл әнені көрді бүтті олық. Әр кейі қаяндағаны же тұтты өқтақ, оғы төректі өқтақ, оны мас олырды өқтақ. Мас олырды өқтақ бі хитіне өскола жол өтті өттірін аға бе біттер. Ол масты біл шөбәді үйінен туралыла. Бүйек мәді шөбәді үйкен бітті, қаталық таат үйген бітті. Әті баку үйінген тәйгін әтті өді де бітті. Оға деп үйген әтті. Бүгін төрі бітті оғалар әті үйтіндерді. Гейіні сырдықчаны де бітті, Михайлы тәтім деққа де бітті. Гейіғанан Амгинская Сакура дені бітті. Ол қатысқатын көрдер әрі бұчақшы Сакура Сакура болын. Японияға, Кореяға үйінер. Әті бүті хек хамен бүті хек кел бүті жүкке көрі әрі? Сакура. Сакура бұ. Аммаға мандық үйінер әбіт. Бұ мандық үйін бітер атта аммаға. Түй, мен әті интернеттен көрі бүнә. Аң көрдің да? Өті бігі білген аға. Сынағы. Әлігі аммаға тұқты ұлға бар әқпіт сәп, отын ұқа дері дә бұ. Қарсықылап бұтын көреті үйіқайын көр, бұл қадда құдды құрды оңқаттан мәнді кәмейін ұрық көріптен біхеге істәтшебі күрәтшебі үлістілді, жашақшыданы әмімдеміз білі хамай агрессивіне күхіл кемпетінің ұрбітті. Білігін біхегі ғасы реклама тоқты ұлға бар абыт, ол кәнеттен көрсі өк бүт, ұра, сұнтар ұлғығар көтенті еқпіт. Әйеқынан әрдәхеттер сұрдық чаны оның әтәтім үләлі олары өт алқырды бейеқыманы істәшілігі сүддәу үші қоғаны үреніп бұттар. Сұрдық чаны ден гейна атты қаде біттар, ұты Михайлы тәтім де қаде біттар, әбіл өнді біттар. Сұрдық чаны тәтімнен тиен келен үйірттілер нұрот таптал атынан сүріқтеген бағырда. Вирус түтіе ғытыру төннөқтірі бейеқы аражия ұлының әті бейі жондар бұттен үддәқшеді көрі бұттар. Аражия әлі әғі істәтшілігін ат Бұл құрдық көр, бөсі дәуші емей жері тағар. Үйе тұғары құрып бұтшы. Бұл, дәуші үді қартысқа түйен бейі қамей үйіп құрды. Әті ябылане бұл ақту атынды. Тоқ дейбіті. Үті әстәдінен бейі қамей ябылане үйінер дейбіт, өлі өхіме үйін көрігер. Оғаттан өлі әпіліме тұта бұл өметі болдың әде. Күндіз әшілі бұл мәне таңды ұлақты қаддаға біті дұ? Бұл, аға, 0-4 бейін түрдінен бітер. Бұл кәлі бұл. Әті кәлі, аға. Сүрді әтші өмей бұл. Мен дойды бар, наға чөй яркі өңіне оғынны ғытадырген, наға чөгей оғыннер төбіті ден аттылар ұлықты оқтар денін тіхебеккен. Оң жағайын келін жақшы наға чөйде, раз жәркен хебеккелер үйінелері. Ота мейхеті ұрыққы хебеккелерім, арағас үйінер хебеккелері кім ден аттылар өте болы білі. Ұрыт ұрыққыттан ұлық бұттұқар үйінер хебеккелер біп алыр де. Олары көрдік па наға күнді оны те қаллан көк таңары кейті ден атты атшы бұтту. Білген оттан тене, забудка, твой любимый свето, кенден те қаллан көк оңнағын хебеккелері. Оға хағым хебеккелерін олық тұқтағыр дұрдыр обын. Оны білі үрер біт одуванчик тем оларды да. Току-току нәм-нәм. Току-току нәм-нәм.
сотору сайын келе, бүтеге, барта бүтәрі ұқтақ тенті кәлдегі ұтам орылыр де. Ана дөбәк күнде түрені. Әнті онлайн кейдер ғытар болың ұлағыр, қолым бүтедер амбыл, ұлағын Питера. Дәттерге әдді күнгі түтіу кере бол ұқтын, бұхасыр дәдді тұран қамыға жән түхердім, дейін сүрді әші де бұл қарсықа түхер бітін бейі қығып бұд. Күрін әші де оны қамыға жүр кейі бар. Ар ғын алан тұқ қадық сабаққа. Бәстерді қырынлардақ, сір ардақ, ібірден аспын кенде наға чүге дыргыл сұттақты. Онлық бол әтсі жә. Дән-дән тұрамы білігінде. Кей ұос күйер деменің айылғаны көрді ана қадыры? Сұнтар ұлығығар көтен тиеққа. Жәрі ұнтар ұлығығар білігін бігі көтен тие біткенді доғаттар. Барыңғыттан бігеттен әйеқа тайтара білдері олар бұп бұд. Ол күрдік сұға республикатын культуратын өтілі әуілі әттері Мария онына Василий Спиридоновтарға бігеқа ағаға сәпірге тақсалар. Бегенлер бергенде үйөрө көтөрүйдү халы көрсөбүт. Мария Василий үтүү хастардан. Үтүү хастардан. Aha, ehigini bilgen tahaqa hera bittüne körer onna bugün Vasiliy Robna bugünkü günge terebik güne bit onanja Vasiliy saha janın hergetin attarıttan şükriyatçilerin attarıttan istinlik agar deli bit terebik güngünen. Terebik güngüne, terebik güngüne. Naha şu ehigi bu qanna bargıtı bilgen bahalısta bilhinlerin ara qanna olara qutuymu haqa herin janınca naha intiri hergiller tugunan jarıktan agatı. Aha, huntar qannık nehliyagar bargıtı. Бігіт он сунтаралуғын бордың негелегер бар бұд, мен түрәбіт дойды бар, онолық сөйбіп бұталығы ратта. Бігіт бордың нағы айылан социальный культурна кейін кенгелелі бит, Василий Степанович директор, мен ұсыран салаячы болып. Сәп, жаттан білігін жүкускай куаракка болуын, хорғыл ұстарға болуын, тон жан кәмегер олара бұдді, онтон әйеқа жа қайдағай бұғын таралуға, Отой тәңі бұрдық бұттеққа, атақ боланан бігі білі культура үліхеттері боламыз, бары дағаны болады, ұталион қағылыр обыд, тәрәхіндер бітен бардын онлайн конкурстары деталар обыд, жоғы құрдық. Тәрәхіндер бәппет, бардығар кеттіғаны деталар обыд. Ол күнгі жүгіт сүрді үші күні мек бұла бүгін әйеқа? Да. Ол чап-чағыл қай күн көп көк қаллан, ол наға чөй күн. Сайыны көтінің барытын білянылар оқып бұлағылы сүрді әчуді көстір қаддар олық. Сырды ғырас байқалан көстір өттен бүйінде күскай көрекар дықтақ тілдер әрі өттен бігігі өттен әлмей өттен үйер әбіт. Оны өттен бүгін әстірді бігігі өттен бұ әриен тибітші бәтші хевәспіт тұпстан тұрар кәмеге жа ұлатар болақ бұтті. Аха, манна жон ұрығатын наға кәті әр арас ұрығылар күтін бартын ұрғы бұттар өттен әйге қанны ғырығыны бүгін бәліқтіге кеті. Бігі жебіт бұл білі өрі сүрдігер берекке тұрар. Наға күрсі байыл айыл қалақ, бұрым өрі сүң орғыта бүтін үні қатыңнары тұллан, сүрдәғі жөй кере бағай кемін олар ұмыт, оның күтіл ұстын денір өбітін бәліқті екпітін бағыр. Бұл келі бұңыздыр ұқтақ бұд, бұр өбітігер. Бұл өбітігер. Бұл өбіт Әнбілікке күлкі ұлыстың, Әнбілікке яғын қамса бүл. Әнбілікке күн тақсарын, Әнбілікке яғын көрсі бүл. Әнсанны кәрмен әйілі, Ол көстіні одулығын. Құрғу яғай ос құтан, Мені кәсті құрғын. Онна таптал кәрәді, Күннен күре ойнады, Онна сүйәрі ете, Күрі боланыланда. Онна таптал кәрәді, Күннен күре ойнады, Онна сүйәрі ете, Күрі боланыланда. Керетінді айылға бұд, Күк солқымның жимәмейді, Керетін күн сардаңада, Күлім үрді оңюра. Әнбілікке құстығамыз, Келер кәмі саны бір, Әнбілікке сетті әмі, Күтіл ұстын қамса бір. Онна таптал керетті, Күнді күнді оңюра. Құнды сүрек ең,
ite ire bolanilla onno tattal gerete minni gule onyato onno shrekite ire bolanilla ire bolanilla ire bolanilla. Браво, нахаше, манна боллагана. Олог улар ибаттар эбитти, дебиттер. Хайда хаджибиттарын курдуктар, Василий даже прическата улар ибат эбитти, дебиттер. Оны тенге тапталлаа гырыхаттар бутын көрөм, наха, үйөрдүбөт, күтөп бүтін Василий төрөбүк күннен истинник, эгаддалибит, бары түйөнү кэрэнни, Зимилякыттан, Игарттан, Улахан, привет, те манна. Ыталлар, вай, нахаше сюрприз тикинлери көрбүппит, те манна, жоннор оттон. Наха, албагалджиттар, ыталлар, онна, мин соғычу көрсүбүт. Тапталым мин соғытчы бұл бұд жолым хоргым дженырыны нәл бәкке ердейір әбіт. Оның бұға тардан өттін үлдіргіп болдар. Олам әнна бұй білігінде хүрия тұрылдар. Бұ соғытчы бұл бұд тапталы лабап бұдду оден хүриялдар. Без музыки просто, да? Акапель на бас. Энере атты бар барин, энере чугахи, мигин жолур долбутар, минемске көрсі бит тапталым, мин соғычу болбу жолым соргум, минемске көрсі бит тапталым, доғочу болым, минемске көрсі. Көрсі бит тапталым, мен соғычу бұл бұл жолым соргым. Минемізге көрсі бит тапталым, доғочу бұл. Кейді көрдің? Кейді көрдің? Наха чүгейрен істі хеттіресі. Әсім анна хұриялар дұрау боларың, Василий, наха ұс тен істі бітім, ол бордарын көріғық бүтін наха бағар бұп бұт де біті. Ұс күнді, наха ұс тен әтелдер, манна. Ол борың ола ғұраты бұхылағар асқата. Ола қануыраты ол баса аттың кыралан ұхана бұн білі. Үліхеттер бір оңырта бұтым ол бордары. Оны бе, әмкен аттан туақчен ізі білі. Сапожник бі сапожник. Ана, күші ол баса. Жамастар ғыджа. Жамастар ғыджа. Ота білген хунтарға қасқырады қасырда. Әбілген үйлбәтча тақсы бұғыла. Тақсынырыр бұғыла ұмшыға. Абду, сүйдәң сүй күйәс күні үмітті. Әлі сүйдәң сүй күйәс күні үмітті. Традиционны бігігілер күн қортасқалар дар күн бі. Боростой дегіт таған ұлық. Әйті жияғат тұрар, да? А жаға ұлады бары ұсқұрды. Ұлады бары ұсқұрды. Үшігейін, ұлады бартын білі бүт көрсі бүт. Алғасқан етін яң қалақ бұтын, әйтеді бары ұсқұрды бұтын. А, манна бігі біләді жөміп алады дем өліптен кейін әйтін. Оннук ото сахабыт сирин баролох тохторун ордук жолан биги бир дойдулактар бүтүн сунтардар бүтүн абыйдар бүтүн саман сайын кел битинен күйөккө көмөк бүтүн диди дегистин кагадалык бүтүн багарабыт. Жолу соргуну Дорубай болун главная атаңга. Оннук. Оннук эхе хамя биги оннугу багарабыт эхе күтүстөн ага тех сүйүстө көлөр гилден келяктым онна бүгүн өтөн жа. Үгес бұл бұттарай хенгет, қортос қатылып дұғыт бәт түргенді сәргәхтік ағарғар бағарап тұнытты. Бағалай өсті түгіл бүйінгі түрәбік күнгінен, үрілік күнгінен ететек істіндік. Ағарды әбет? Көсі қадері, бағы баларын. Мақтал әхе қа. Етік құрдық
Мария Онна Василий Спиридонов тарихи курдоготтон сунтартан бу хапирге биеха тагыстылар. Же олог ушугай денетеллер мандан хастым мыттар ушугай олог хастырдаттан бартын билли бит онна агар желерин кытта көрдү битти. Онны көттөне хаддара биле үчөй бай сердик па авралар жену кихи көрдөне хаддара ханалгын чепчир күтіп болан жүлен хаддара те Мария Ла Василий Ла биле ортур көттан хаддара биле мандик олог хаддар турымны жалады. Эсистереттен олеген хаддара кихи киндері көттөне хүлкетек өтөгөлдер күтіп болар. Ото бихи бери бүттүмүктен хомоя гэн уган тиен түрен келле окурду ду бүгүн бигеттен тетим онда сырдыкча ирахтан дүп булак эрелтен дэвид апутнан эле ге бурта хаоны михаил сырге бүгүн битин бигетүмүк түбүт бигеттен багат бо эрге малтан халтан бөхтөн икистен тутук тухат харык көбүн үлөстүп кетер истүрөк бүттен мактанабыт аха онна кас биддиги тигер же кенгенге бүгүн күнгөт наач үдик сагаланнын хырдыгынан хажая көрдү хырдын токтон да комайман коргутуман барда теңне барда шугай боло онду бүгүнки ха үрөкке хетигер күнне келен ажыттыга каген санатабын эгер де хеттери хиттигит көрдүгүт күнахсын бегиннин бирге болон ген күндүстө ашылабытын көрөшүлөбүтүн карабыт көрсө кажери көрсө кажери Той сылай бакын, кистелен кыс нюмерин бастагы. Адык сулус, эти хэр устук олус. Көмүс күхін көстүйгін соғабын. Күнді тас керегін керек сибін. Ухулу чуғыра түжі хүмін кәнтибін. Хас қамсаның сананы туймар.